fountains. Fountain of purity. Aquafu pure water, collected from pristine mountain stream. Every drop embodies the essence of mountain water. Feel the freshness. Taste the purity. A gift from nature, gathered into a bottle. Aquafu, dehe monadra. Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli nian ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ba edisaun ohin nian ne'ebé hakarak transmite ba ita-boot sira kona-ba semináriu nasionál ho nia tema maka konseitu Estadu no vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e, oradór prinsipál ba edisaun ohin nian maka Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba serimónia nasionál ne'ebé hala'o iha salaun DIT, tuirmai ita akompaña hamutuk transmisaun husi Ajénsia Tatoli nian iha kanál Facebook no YouTube. Ho respeitu, ha'u husu ba karus sivitas akadémiku sira hotu atu bele hamriik, hodi nune'e ita bele basa liman hodi simu ita-nia konvidadu espesiál. Halo favór, bele hola fila fali fatin. Tenente Jenerál Lere Anan Timur, Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Otélio Ote, Magnífiku Reitór Dili Institute of Technology, Doutór Salustiano dos Reis Piedade, Prezidente Konsellu Diretivu, Señór Noémio Falcão, Pró-Reitores i karus sivitas akadémikas. Bom dia e bem-vindo ba Semináriu Nasionál ho tema Konseitu Estadu no Vizaun Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Oradór prinsipál, Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Ha'u-nia naran Digna. Ha'u Agapito dos Santos. No ohin loron ami mak sai MC ba semináriu ida-ne'e. Ajenda tuirmai, nu'udar asaun amizade entre ita nian. Ha'u sei konvida oradór prinsipál, Señór Tenente Jenerál Lere Anan Timur, atu hola fatin iha oin. Nune'e mós ha'u konvida Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Expedito Loro Dias Ximenes, hola fatin iha oin. Iha oin, Exelénsia. Sin. Tanba ne'e atu tara tais ba oradór prinsipál no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ba ita-nia oradór prinsipál, ha'u konvida Prezidente Ajénsia Tatoli IP atu simbolikamente tara tais ba ita-nia oradór, tanba tempu no fatin ha'u entrega. No ha'u konvida mós reitór husi DIT atu tara tais ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ita-nia basa liman. Tuirmai ha'u konvida fali atu hola fatin iha oin. Di'ak, atu husu matak-malirin ba ita-nia semináriu ohin loron ninian, ha'u konvida Doutór Marcos Taek, Pró-Reitór ba Planeamentu no mós Kooperasaun Esternál, atu bele dirije hela orasaun ida-ne'e. Ho nune'e ha'u konvida ita hotu atu bele hamriik. Obrigadu barak. Antes atu hahú ita-nia orasaun, permite ha'u atu lidera orasaun ida-ne'e tuir fiar Kreda Katólika nian. Mai ita hakmatek hodi hasa'e ita-nia orasaun, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Aman be halo lalehan ho rai, Santísima Trindade, ami lubun be halibur hamutuk iha fatin simples ida-ne'e. Agradese ba ita-nia di'ak tomak, ne'ebé durante ne'e Ita haraik liuhusi Ita-nia grasa no bensaun tomak mai ami ida-idak, iha universidade, iha servisu, iha governu nian, liuliu ba Tatoli. Ami entrega buat hotu ba Ita-Boot nia liman, Na'i, ba sai Ita-Boot mak na'in ba moris, na'in ba buat hotu. Loron ida ohin sai loron espesiál. Ita-Boot hatene saida mak ami sei halo. Semináriu nasionál ida-ne'e atu hatudu katak Ita-Boot ninia atan ami sei nafatin rona Ita-Boot ninia lian atu la'o tuir Ita-Boot ninia hakarak no Ita-Boot ninia planu sira. Haraik matak malirin, rasa, grasa no bensaun ba ami-nia oradór ohin nian, ba partisipante hotu, estrutura tomak husi Tatoli no DIT. Ema hotu ne'ebé halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, atu simu Ita-Boot ninia domin liuhusi mensajen ne'ebé ami hotu sei rona husi oradór prinsipál ne'ebé Ita-Boot rasik mak hili, atu ami koñese saida mak konseitu Estadu ba dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste nian. Ami harohan ida-ne'e hodi Ita-nia Oan-Mane Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Maria sarani sira-nia tulun, Sagradu Coração de Jesus. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Amen. Obrigada barak, halo favór ita hotu hola fila fali fatin. Ajenda tuirmai, ita ho kedan liafuan nakloke, ne'ebé ha'u konvida Prezidente Konsellu Diretivu Ajénsia Tatoli IP nian, Señór Noemil Falcão, atu hola fatin iha oin, atu hato'o breves palavras. Tes. Dadeer di'ak ba ita hotu iha fatin ida-ne'e. Sente ksolok tebes, ohin ita hamutuk iha ne'e, kolaborasaun ida ke di'ak tebes, husi Ajénsia Notisioza Estadu Timor-Leste nian, Tatoli, hamutuk ho Dili Institute of Technology, DIT. Ami-nia kolaborasaun ida-ne'e, ami hahú iha tempu barak, maibé konsege duni organiza semináriu nasionál ida-ne'e. Ami halo kontaktu ho di'ak tebes ho Na'i Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Ha'u hanoin, dahuluk, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Magnífiku Reitór, Pro-Reitór sira hotu, dosente sira hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, Vise-Prezidente Tatoli na'in-rua, alin estudante sira hotu, kolega hotu ne'ebé maka marka prezensa iha ne'e, ha'u-nia respeitu tomak. Tatoli hanesan média Estadu ne'ebé hola papél importante iha prosesu dezenvolvimentu no konsolidasaun nasionál. Ami hanoin katak papél sira prinsipál iha ne'ebé média halo iha dezenvolvimentu nasionál, aleinde divulga informasaun kona-ba polítika públiku, programa governu no projetu dezenvolvimentu nian. Tatoli nakloke hanesan plataforma ba diskusaun públiku, hanesan espasu ba diskusaun, fó vós ba komunidade atu espresa hanoin, preokupasaun no kontribuisaun kona-ba dezenvolvimentu. Liuhusi programa oioin ne'ebé Tatoli estabelese, ami buka atu servisu hamutuk ho instituisaun seluk. Ohin, Tatoli hahú no agradese ba dala ida tan ba DIT iha kolaborasaun ne'ebé di'ak tebes. Ami tuur hamutuk, ko'alia hanesan família ida, hanoin programa atividade ne'e sei regulár kada tinan. Tatoli ho DIT, orsida sei asina akordu ida, ita sei asiste hamutuk. Oinsá mak kolaborasaun servisu ida-ne'e kontinua ba oin nafatin. Ami buka atu ajuda konsolida identidade nasionál nian liuhusi promosaun kultura, lian ofisiál, no valór sira ne'ebé importante tebes ba dezenvolvimentu inkluzivu. Ha'u-nia respeitu boot ba Tenente Jenerál nia disponibilidade hatudu valór boot tebes ba ami foin-sa'e sira. Ami sente orgullu ho rai ida-ne'e nia líder, líder jerasaun tuan sira ne'ebé sei moris la kole no sura, maibé kontinua hamutuk ho foin-sa'e sira buka di'ak liu ba povu no nasaun. Tema semináriu nasionál ida-ne'e ohin loron, konseitu Estadu no vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál. Tema ida-ne'e, tema ida ne'ebé boot, no ita hotu hatene katak Planu Estratéjia Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030 atu hotu daudaun. Ami hanoin katak, aleinde estudante sira, ita hotu iha ne'e, no hirak iha ne'ebé iha li'ur hela, iha rai seluk, timoroan sira iha rai seluk, liuhusi kanál Tatoli, ohin loron ida-ne'e, hakarak prezerva hanesan dokumentu ne'ebé vale ba jerasaun agora no ba futuru. Dala ida tan, obrigadu barak ba Tenente Jenerál, Sekretáriu Estadu nia apoiu morál, Magnífiku Reitór no Pro-Reitór sira ne'ebé matenek no laran tebes, dosente no alin estudante sira, kolega sira hotu husi Tatoli. Ha'u-nia agradese wa'in, ita-nia kolaborasaun ida-ne'e kontinua nafatin. Ha'u espera katak alin estudante sira bele aproveita ho didi'ak ita-nia oradór prinsipál ida-ne'e. Ikus liu ba realizasaun ida-ne'e, ha'u-nia agradese ba parseiru sira Tatoli nian, ho DIT, East Timor Trading Group, Aquafu, no Telkomcel ne'ebé fasilita internet ba loron ohin nian. Ha'u hanoin to'o iha ne'e, dala ida tan obrigadu barak ba ita hotu iha fatin ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu barak ba Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP, Señór Noemi Falcão, ne'ebé hato'o ona ninia liafuan badak. Tuir fila fali mai, ho respeitu, ami konvida Magnífiku Reitór DIT ninian, Doutór Salustiano dos Reis Piedade, atu bele hato'o liafuan balu. Halo favór. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Uluk liu, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Tatoli, ha'u-nia respeitu mós ba Pro-Reitór sira husi Dili Institute of Technology, ha'u-nia respeitu mós ba Profesór Augusto Ferdinand, ne'ebé maka partisipa mós iha ne'e. Ha'u-nia respeitu mós ba Doutór Manuel Levon, nu'udar eis-reitór Dili Institute of Technology, ne'ebé maka marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia respeitu mós ba konvidadu sira hotu ne'ebé maka marka prezensa iha dadeer-saan ida-ne'e. I ikus liu ha'u-nia hadomi no hakuak boot ba alin estudante sira. Bondia ba ita hotu. Kontente tebetebes dadeer-saan ita bele halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, iha enkontru semináriu nasionál ida. I ami agradese tebetebes tanba Tenente Jenerál Lere Anan Timur ninia prezensa hodi fó semináriu i sai oradór prinsipál iha enkontru ida-ne'e. I ao mesmo tempo, ita-nia Sekretáriu Estadu mós iha ne'e. I objetivu loloos maka ohin ita-nia Prezidente Tatoli dehan ona katak semináriu nasionál ne'e ho tema konseitu Estadu no vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál. Ita-nia aman sira, ita-nia avó sira, na'i-ulun Timor-Leste ninian. Ita hatene katak dezde inísiu rai ida-ne'e atu hetan nia independénsia liuhusi luta naruk boot ida. I to'o mai agora, ita-nia na'i-ulun sira inklui ita-nia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ne'e hanesan pelaku sejarah iha Timor. I sira la sente kole oinsá maka lori rai ida-ne'e ba di'ak liután. Liberta husi kolonializmu, i agora daudaun ita luta nafatin hodi oinsá bele livre husi ita-nia ekonomia no dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak liután. I sira la sente kole ba buat hirak sira-ne'e, i sempre dehan, ha'u bele sita liafuan balun husi ita-nia Tenente Jenerál Lere, sempre dehan katak joven maka futuru nasaun ida-ne'e nian. I ohin loron ita hetan oportunidade di'ak tebetebes, memória di'ak ida tebetebes, ita bele hamutuk ho Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hodi bele fahe ba ita esperiénsia ruma kona-ba konseitu Estadu, vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál nian. I husu ba ita hotu-hotu para bele tau atensaun másimu, hodi bele rona, i saida mak orsida ita-nia oradór prinsipál sei hato'o ba ita. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, i tempu ha'u fila fali ba iha. Obrigadu barak. Obrigada. Dala ida tan, obrigadu wa'in ba Reitór DIT ne'ebé hato'o ona liafuan badak. Tuirmai liafuan badak husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Señór Expedito Dias Ximenes, ao mesmo tempo halo abertura ba Semináriu Nasionál. Ha'u-nia respeitu ba aman veteranu, Tenente Jenerál Maun Lere Anan Timur. Ha'u-nia respeitu ba magnífiku reitór, doutór Salustiano Pires. Ha'u-nia respeitu mós ba eis-reitór, irmaun Manuel, doutór Manuel Wong. Ba dosente sira hotu, ha'u-nia kolega prezidente ou vise-prezidente na'in-rua husi Tatoli. Ba sivitas akadémika DIT ninian. No mós ba senhoras e senhores ne'ebé mai asiste iha semináriu ida-ne'e. I liuliu ba alin joven sira, futuru nasaun nian. Bondia. Ha'u sente ksolok tebes bele mai iha salaun boot iha andár haat DIT ninian, hodi bele mós fó hanoin balun ba iha semináriu boot ida-ne'e. Liuliu semináriu ida-ne'e hola ho tópiku prinsipál, konseitu Estadu ho vizaun estratéjiku dezenvolvimentu nasionál. Ne'ebé Tatoli hili oradór prinsipál, ita-nia aman veteranu, ne'ebé mós hanesan autór ba iha ita-nia luta libertasaun. Prezensa maun Lere nian no mós atividade ne'ebé Tatoli halo ba komemorasaun nia aniversáriu ba dasia iha universidade barak iha Dili laran, ho líder-líder nasionál sira ne'ebé hahú ohin ho Tenente Jenerál Maun Lere Anan Timur. Ho tópiku ne'ebé importante ba jerasaun foun sira, liuliu sivitas akadémika DIT nian, atu hatudu ba ita Timor-Leste mai husi ne'ebé, ita iha ne'ebé, no ita atu bá ne'ebé. I orsida maun Lere sei hato'o ida-ne'e husi perspetiva vizaun hanesan ema veteranu luta-na'in, i mós hanesan mós ema ne'ebé durante tinan barak nia laran iha prosesu ba iha dezenvolvimentu nasionál, iha konstrusaun de Estadu ho nasaun, iha 23 anos. Orsida maun Lere sei esplika ba ita, liuliu ba alin joven sira, ba ita hotu. oinsá polítika Estadu nian, vizaun estratéjika ne'ebé Estadu, dezde luta libertasaun, tinan 24 anos, i oinsá polítika Estadu nian, ho vizaun estratéjika ne'ebé Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha, hodi bele lori Timor-Leste ba oin. Ita hotu akompaña iha istória Timor-Leste nian. Ita-nia asuwa'in sira ne'ebé fó an ba mate, sira liberta ita-nia pátria. I oras ne'e daudaun, ita-nia asuwa'in sira ne'ebé sei moris, hamutuk ho jovens futuru nasaun nian, oinsá mak atu liberta ita-nia povu iha prosesu konstrusaun de Estadu, ou prosesu konstrusaun da nasaun. Tanba ne'e maka nonu governu konstitusionál sente katak semináriu sira hanesan ne'e importante atu jovens futuru nasaun nian, liuliu iha sivitas akadémiku sira, atu bele ho teoria ne'ebé simu iha parte akadémiku ninian, maibé mós bele hetan koñesimentu istóriku husi ita-nia líder nasionál sira. Tanba ha'u husi komunikasaun sosiál, mak ha'u hakarak atu hato'o uitoan kona-ba oinsá ita-nia dezenvolvimentu teknolojia ho informasaun oras ne'e daudaun. Nonu governu konstitusionál haree katak iha evolusaun teknolojia oras ne'e daudaun, avansu teknolojia ne'ebé la'o lalais tebetebes, hamosu mós informasaun ne'ebé bele simu ho di'ak, maibé mós bele lori risku. Tanba sá maka informasaun ne'ebé lori, informasaun ne'ebé di'ak ba ita-nia moris loroloron nian, maibé informasaun ne'ebé ita simu mós bele lori risku ho avansu teknolojia ne'ebé daudaun. Ita hotu akompaña, oras ne'e daudaun, la'ós de'it ona jornalista sira, meius komunikasaun sosiál sira, ou órgauns komunikasaun sosiál ne'ebé iha, sira de'it maka prodús informasaun. Avansu teknolojia ida-ne'e halo ita ida-idak. Ita ne'ebé iha telefone Android, ita ida-idak mós prodús informasaun. La hanesan tinan 20 ba kotuk, tinan 10 ba kotuk. Agora daudaun, ho avansu teknolojia ne'ebé la'o maka'as tebetebes, ita ida-idak mós prodús informasaun. Nia problema mak ne'e, ita ne'ebé prodús informasaun liuhusi médias konvensionais, katak televizaun, rádiu, jornál, sira-ne'e tama iha kategoria médias konvensionais, ne'ebé nia prodús informasaun no fó sai tuir meius komunikasaun ne'ebé nia iha. Sira-ne'e informasaun ne'ebé liuhusi edisaun, katak liuhusi prosesu ne'ebé iha, depois mak fó sai liuhusi meius komunikasaun sosiál. Maibé informasaun ne'ebé prodús husi ita ida-idak, ker ne'e husi plataforma dijitál, plataforma online, dala barak hamosu dezentendimentu, dúvida iha ita-nia sosiedade. Ne'e tanba sá? Tanba ita seidauk komprende objetivu prinsipál oinsá informasaun bele to'o iha públiku. Dala barak informasaun ne'ebé mosu, ker ne'e husi ID falsus ka, informasaun falsas ne'ebé fó sai, ne'e tanba dala barak la liuhusi prosesu edisaun, liuhusi médias konvensionais. Tanba ne'e, ha'u aproveita oportunidade ne'e, iha semináriu ne'ebé di'ak tebetebes, atu fó hanoin ba kolega sira, liuliu joven sira, atu bainhira uza internet, uza média sosiál ne'ebé iha, uza ho responsabilidade. Tanba imi maka futuru nasaun. Nasaun ne'e atu sai di'ak, ba oin ho di'ak, maka ho teknolojia avansu ida-ne'e, ita tenke prepara an. Oras ne'e daudaun, ita hotu akompaña avansu ida-ne'e la'o maka'as tebetebes. I mosu daudaun konseitu teknolojia foun iha espasu dijitál oras ne'e daudaun maka artificial intelligence, AI. Artificial intelligence la'ós mai atu hapara ita-nia kontribuisaun, ita-nia esforsu atu hadi'a informasaun. Maibé nia mai dala barak ho ita-nia la iha atensaun ba ita uza internet ho di'ak, i uza média sosiál ho di'ak, mak nia sei tama hodi troka ita-nia fatin. Tanba ne'e mak ita tenke prepara atu bele sai joven ida ne'ebé kompetente iha setór oioin. Liuliu oinsá mak bele uza espasu dijitál hodi di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e mais ou menus rezumu ida oinsá mak ita bele, ita moris iha era dijitál, espasu dijitál ne'ebé fó ba ita hotu. Maibé espasu dijitál ne'e ita tenke uza hodi di'ak. Ha'u hanoin mak ne'e, ha'u lori nonu governu nia naran, ha'u mós liuhusi Prezidente Tatoli ho nia diresaun tomak, hakarak agradese ba Maun Lere, Tenente Jenerál Maun Lere, tanba bele disponibiliza, bele mai fó hanoin balun, liuliu iha tópiku semináriu ida-ne'e, kona-ba oinsá Estadu nia hanoin, Estadu nia vizaun estratéjiku ba iha dezenvolvimentu nasionál. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, dala ida tan ba alin sira, ba sivitas akadémiku tomak, ami husi nonu governu, lori mós Tatoli nia naran hakarak agradese. Obrigadu barak. Dala ida tan, obrigadu barak ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé hato'o ona ninia breves palavras liga ho Semináriu Nasionál ba ohin loron nian. Tuir fila fali mai, atu akompaña ita durante minutu balu nia laran, ita sei asiste animasaun husi artista DIT, ne'ebé mak sei lori kántiku Dame ho Imi. Ne'ebé ba sivitas akadémiku sira ne'ebé mak hatene kanta, mai ita hotu hananu hamutuk. Domin liafuan murak, liafuan murak ba ema mundu tomak. Mai ita hamutuk ho Maromak, ita hotu maun ho alin. Kaer liman fó dame ba malu, metin loos hanesan tali dada la kotu. Hamutuk moris ho dame, laran moos, dalan loos, ó sei hetan. Dame ba imi mak fiar nia fa'an domin, lalika hirus, lalika laran moras. La iha ema mak hamoos husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. Oh, oh, oh. La iha ema mak hamoos husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. Kaer liman fó dame ba malu, metin loos hanesan tali dada la kotu. Hamutuk moris ho dame, laran moos, dalan loos, ó sei hetan. sala ne'e. Oh, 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 la iha ema maka mós husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. La iha ema maka mós husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. Mai ita hotu basa liman. Obrigadu barak ba ita-nia alin artista Di'ak Itoit nian, ne'ebé aprezenta ona múzika ida ba ita, ba iha ohin loron nian. Ajenda tuirmai ha'u konvida kedas moderadór, hanesan mós pró-reitór ba Di'ak Itoit nian, señór doutór Marcos Taikabi, atu hola fatin iha oin. Tempu no fatin ha'u entrega. No ajenda tuirmai, antes ita atu kontinua ba sesaun ida aas liu, maka ita sei akompaña aprezentasaun vídeo badak kona-ba perfíl badak husi Tenente Jenerál Lere Anan Timur nian, no mós mensajen aniversáriu ne'ebé hato'o husi Tenente Jenerál Lere Anan Timur, no mós reitór DIT. Tanba ne'e ha'u husu ita atu akompaña hamutuk aprezentasaun badak ka vídeo badak ne'ebé prepara husi Ajénsia Tatoli nian. Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur moris iha tinan 1952 iha Iliomar, Lautém. Oan husi Domingos dos Santos no Filipa dos Santos. Lere Anan Timur nu'udar oan dahuluk husi maun-alin na'in-neen, feto rua no mane haat. Lere Anan Timur hahú estudu iha Fuiloro entre tinan 1960 to'o 1965, no remata iha Eskola Agríkola Fatumaka iha tinan 1973. Tuirmai, Lere tama iha Ezérsitu Portugés, baze iha Kuartél Jenerál Taibesi, Dili. Iha loron 20 fulan Agostu tinan 1975, hafoin harii FALINTIL, Lere adere ba fileira nu'udar asistente polítiku, tuirmai asume kargu polítiku no militár oioin, hodi hala'o knaar krusiál iha rezisténsia ba libertasaun nasionál, hamutuk ho independentista no asuwa'in sira seluk, luta hasoru okupasaun Indonézia ba kauza Timor nian. Iha tinan 1987, ho despartidarizasaun brasu armada Fretilin, Lere asume funsaun militár estritamente iha ámbitu FALINTIL. Bainhira referendu iha tinan 1999, ne'ebé lori Timor-Leste ba restaura independénsia, Lere hetan promosaun ba banku koronél iha F-FDTL, iha tinan 2001 no tuirmai kaer knaar lideransa militár, no mós pozisaun militár estratéjiku oioin mak asume. Lere Anan Timur iha vida militár ikus asume pozisaun aas liu nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ho postu Tenente Jenerál. Hafoin husik militár iha tinan 2022, Lere Anan Timur deklara kandidata an independente ba Prezidente Repúblika, ho lema kampaña Marka Diferensa, no defende katak bainhira sai xefe Estadu tenke sai símbolu unidade nasionál, kaer metin ba prinsípiu luta ho kakutak, diálogu nu'udar xave ba dezenvolvimentu nasaun. Daudaun ne'e Lere Anan Timur nu'udar konselleiru prinsipál ba asuntu polítika iha Palásiu Prezidénsia Repúblika, hodi kontinua kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ya, obrigadu ba Tatoli bele loraik ida-ne'e bele mai hasoru ha'u ba ninia aniversáriu ne'ebé ke halo tinan sia, 9 anos, nono aniversário da existência de Tatoli. Ha'u rona Tatoli ninia moto ka ninia prinsípiu, maka dehan laleno, Tatoli, roman ba lia-loos. Hanoin ida-ne'e la'ós ba konseitu ka prinsípiu ba Tatoli de'it. Maibé ne'e ba ajénsia hotu-hotu ne'ebé ke servisu iha média. Laleno, hanoin katak tenke sai laleno. Husi informasoens, husi dadus, maka ita reflete ita-nia realidade i ita korrije ita-nia an se sala. Lalenok la signifika katak ita atu homan ka, ita atu inventa dadus, soran ema, ou fahe ema. Ida-ne'e ha'u hanoin katak ezisténsia 9 tinan sia sei uitoan. Maibé ha'u haree ba ninia estrutura, elementu sira ne'ebé ke ativu iha Tatoli nia laran, komesa aperfeisoa an, atu sai profisionál, atu sai ita dehan katak matadalan loloos ba ita-nia inan-aman sira, hato'o informasaun ida ne'ebé klaru, informasaun ida ne'ebé justu, mais transparente. Porque ita hotu-hotu hatene katak liuhusi informasaun, liuhusi jornais, liuhusi média, maka ita koñese ita-nia an i koñese ema seluk. Mas dala barak ou dala ruma, média la iha responsabilidade bele husi ninia informasaun, husi ninia notísias, bele hafahe ema, bele kria problemas iha nasaun laran mós iha. Mas ha'u hanoin, ha'u fiar Tatoli, biar foin halo 9 anos, mas ha'u fiar katak futuru sai futuru ida ne'ebé ke nabilan, futuru ida ne'ebé ke sei nakonu ho susesu. Parabéns, dala ida tan ba Ajénsia Tatoli. Obrigadu. Hodi Dili Institute of Technology nia naran, ha'u Celestino dos Reis Piedade, nu'udar reitór DIT, hakarak hato'o ami-nia parabéns ba iha Tatoli, ne'ebé maka iha fulan ida-ne'e nia laran sei halo tinan sia. I ami kontente tebetebes ho ezisténsia husi Tatoli nian, ne'ebé maka durante ne'e servisu di'ak tebes, i hodi fó sai, kobre notísia sira mais profisionalizmu. I ami hakarak tebetebes para Tatoli servisu profisionalizmu liután hodi hadi'a Tatoli ba iha futuru. Ami dala ida tan hato'o parabéns ba iha Tatoli ne'ebé maka halo ninia aniversáriu ba dala sia. Obrigadu barak ba ita hotu tanba bele asiste hamutuk perfíl badak kona-ba Tenente Jenerál Lere Anan Timur nian. No mós mensajen ne'ebé konsidera importante ba ami, liuliu ba dezenvolvimentu Tatoli nian iha futuru. Ajenda tuirmai, ha'u entrega kedas sesaun ida importante ne'e ba moderadór, señór Pró-Reitór, doutór Marcos Abi, atu jere sesaun tomak kona-ba semináriu nasionál ba ohin loron nian, tanba ne'e tempu no fatin ha'u entrega. Bondia. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ha'u-nia respeitu mós no hakru'uk ba Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ne'ebé bele disponibiliza nia tempu hodi marka prezensa iha semináriu nasionál ida-ne'e. Respeitu mós ba magnífiku reitór, eis-reitores, estrutura tomak, vise-reitores, diretores ezekutivus, prezidente diretivu Tatoli ho nia estrutura tomak, alin estudante sira, distintus konvidadus, senhoras e senhores, dala ida tan, bondia ba ita-boot sira hotu. Mai ita basa liman dala ida tan lai ba Tatoli. Ita basa liman mós ba governu ho prezensa Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho Tenente Jenerál Lere Anan Timur ne'ebé hamutuk ho ita hodi bele realiza ita-nia semináriu nasionál ida-ne'e. Atu hahú, antes bolu ita-nia oradór prinsipál atu mai iha palku, atu dehan de'it katak Timor-Leste restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, i halo ona tinan 23. Ita hotu hatene, erói no eroína sira barak mate, no balu sei moris, inklui Tenente Jenerál Lere Anan Timur nu'udar um dos vivos heróis. Ho sira barak ne'ebé ha'u la konsege temi sira-nia naran, fó sira-nia moris tomak atu liberta rai ida-ne'e. No ohin loron, ita bele kontinua atu rona sira-nia mehi, saida mak uluk sira hakarak ba rai ida-ne'e. Ohin loron iha prosesu libertasaun povu Timor-Leste nian, sira sei nafatin ho espíritu ba povu nia moris di'ak. Dala ruma ita husu, tanbasá mak sira katuas ferik ona, maibé sei nafatin iha kbiit atu tulun jerasaun foun lori rai ne'e ba oin? Mai ita konvida lai. Ha'u konvida ita hotu hamriik hodi simu ita-nia oradór prinsipál, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, atu bele hakat mai iha palku leten. Halo favór bele hola fatin, Sua Exelénsia. Ba distintus konvidadus, señores, señoras, bele hola fatin. Bele tuur fila fali, halo favór. Dala ida tan, Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, nu'udar moderadór, agradese ba Sua Exelénsia nia disponibilidade ne'ebé nafatin ho fuan boot atu fahe saida mak iha uluk ita mehi hamutuk ho erói sira seluk, ne'ebé to'o ohin loron ita sei nafatin luta ba povu nia moris di'ak. Ita agradese mós ba Tatoli ne'ebé iha mehi, reprezenta governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, bele lori tema prinsipál ida-ne'e, konseitu Estadu no vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál. Ita balu dala ruma rona ona husi ita-nia oradores nasionais sira, inklui Tenente Jenerál, ko'alia kona-ba konseitu Estadu, ko'alia kona-ba konstrusaun Estadu, maibé ohin loron espesiál ba ita atu rona didi'ak saida mak konseitu Estadu liuhusi ita-nia oradór espesiál. Ho ne'e, tempu no fatin ami entrega ba Tenente Jenerál Lere Anan Timur atu bele fahe ba partisipante sira tomak, distintus konvidadus ne'ebé ohin marka prezensa iha salaun ida-ne'e. Halo favór. Que bons dias. Em primeiro lugar, hakarak hato'o mós dala ida tan ha'u-nia parabéns ba Ajénsia Tatoli ne'ebé halo 9 anos. I ita ko'alia kona-ba halo tinan, ita fó parabéns, mas labele haluha, ohin loron ida-ne'e mós loron importante ida. Imi-nia avó, imi-nia aman, ha'u-nia maun, Xanana mós halo hira? 19, eh? Oh, 79, ha'u halo. 79 anos. 79 anos. Di'ak, obrigadu ba DIT. Ha'u mai dala tolu ka dala haat ona ne'e. I ohin ha'u mai tan dala ida atu ko'alia kona-ba konseitu rua. Konseitu kona-ba Estadu i konseitu ida kona-ba vizaun dezenvolvimentu estratéjiku. Primeiru, ha'u haksolok tanba mai hamutuk ho maluk sira ne'e. Segundu, ha'u sente todan ba konseitu ne'ebé ke fó ba ha'u. Hanoin katak imi ne'e balu PD ne'e, balu PD. Saudozu Lasama iha funu laran di'ak hanesan ne'e. Di'ak liu lakon títulu duké lakon nasaun. Ida lakon títulu mak ida mak ha'u. Ha'u lakon ha'u-nia títulu. Ha'u até CMA mós dala ruma la hotu. Tama funu, mas ha'u iha orgullu, onra boot, bele haree timoroan barak ne'ebé ke ohin manán títulu. Ami lakon títulu, maibé ita manán nasaun. Ida-ne'e maka importante liu. Entaun ida-ne'e maka lori ha'u atu ko'alia kona-ba tema konseitu saida mak Estadu i Estadu ho dezenvolvimentu buat rua ke ligadu. La iha dezenvolvimentu, Estadu la vale. Estadu la iha, mós la iha dezenvolvimentu ba povu. Hanesan ohin ha'u dehan katak ita-nia maun Xanana ohin halo 79 anos. Ha'u konta uitoan istória ami na'in-rua nian. Iha 1982. 1982, imi barak iha ne'e moris. Imi ne'ebé ke moris ona, imi sei bebé karik. Ida rua mak ona. 82. Oh, di'ak ona. Ami na'in-rua iha meiudia boot, tuur hale'u, la fatik, nakonu leupata, na'an fahi, kiar, ami han. Ha'u-nia kuñada ida mak ko'a ba ami han. Ami ko'alia, ko'alia, nia hatete ba ha'u: Lere, aban-bainrua ita-nia estrada ne'e alkatraun tenke hale'u Timor. Iha 82. Ha'u hanoin 82, dala ruma aban ita ukun an karik. Nia ko'alia, ko'alia, depois ha'u dehan: Maun, maun ninia hanoin ne'e di'ak. Mas ita la hatene, orsida kalan ita mate ka, aban mate ne'e ita seidauk hatene. I aban-bainrua ema ne'ebé ke moris ne'e, halo tuir maun nia planu ka lae? Nia planu ka lae? Halo estrada hale'u Timor ne'e halo ka lae? Quer dizer, iha 82, la hatene se atu moris ka atu mate, iha ona vizaun estratéjiku atu dezenvolvimentu. Ita di'ak hakarak ko'alia uitoan kona-ba konseitu Estadu. Hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u todan. Tanba ha'u nunka estuda kona-ba Estadu i kona-ba konseitu estratéjiku. Ha'u dala ruma ha'u bá WhatsApp, mas ha'u la hatene loke. Ha'u haruka ha'u-nia oan sira mak bá loke. Ha'u bá konsulta ne'ebá kria konfuzaun ba ha'u kona-ba definisaun Estadu i kona-ba definisaun konseitu dezenvolvimentu. Hanesan ohin irmaun Sekretáriu Estadu dehan katak intelijénsia artifisiál. Ohin loron ita sai baruk-teen bá estuda. Ita 1 mais 1 ne'e ita bá WhatsApp ka lae? Mas ita atu hakerek 1 mais 1 la iha ona. La iha ona. I entaun ne'e mós problema boot ba oan sira, ba bei-oan sira. Ne'e dezafiu boot ba ita. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Kuandu ko'alia kona-ba Estadu, ha'u dehan Estadu ne'e saida? Entaun, ha'u hanoin ba kotuk. Tanba saida mak ha'u halo funu? Tanba saida mak ema barak fakar raan? Tanba saida mak ema barak nia ruin isin lekar namkari iha rai-laran tomak? Tanba saida mak ohin loron faluk oan-kiak sei iha? Tanba saida mak ohin loron balu sei halerik? Tanba saida mak ha'u lakon ha'u-nia títulu? Se funu la iha karik ha'u ohin mós bele sai doutór. Bele doutór. Mas tanba funu ha'u lakon ha'u-nia títulu. Mas ha'u manán nasaun. Manán nasaun signifika katak buat sira ne'ebé ohin ha'u ko'alia atu harii Estadu ida. Ida-ne'e maka esénsia ita-nia funu ba libertasaun nasionál durante tinan 24 nia laran. Uluk, ita hotu-hotu hatene, imi oan sira dala ruma la haree, la koñese sé mak Malai Mutin, sé mak kolonializmu. Mas imi ne'ebé ke idade iha ona 40, 50 anos mai leten, imi koñese sé mak Malai. Uluk ita-nia aman, ita-nia avó sira bolu Malai Metan, Malai Mutin. Sira-ne'e mak kolonialistas. Ita uluk, ita ko'alia kona-ba Estadu, ita hakarak iha ita-nia territóriu. Ita-nia rai rasik. Porque Estadu harii iha territóriu ida nia leten. Estadu la'ós naran Estadu de'it. Uluk malae ukun ita kolonializmu portugés, dehan katak Provínsia ultramarina, Timor ne'e provínsia ida. Indonézia mai ukun fali imi, la ukun ha'u. Ukun imi, dehan katak Timur Timur. Timur Timur. Mas ita funu, hasai tiha provínsia ultramarinu, hasai tiha Timur Timur, dehan katak territóriu ida ne'ebé ke livre i independente, ne'ebé ke nia estadu harii iha territóriu nia leten. Ida-ne'e. Porque dala ruma imi liuliu oan sira ne'e, dala ruma ladún komprende, mas intelektuál sira. Hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u sente todan, tanba imi mesak intelektuál doutores. Ha'u dala ruma reúne ho ha'u-nia dosente sira UNITAL ninian. Ha'u dehan, ha'u ba imi ha'u sente todan. Tanba buat ne'ebé ke estuda ha'u la hatene. Mas buat ne'ebé ke ha'u halo, imi la halo. Entaun, kuandu ko'alia kona-ba konseitu estadu, hanesan ohin dehan katak ha'u hateke ba kotuk. Saida mak estadu? Porque konseitu ne'e, saida mak konseitu? Konseitu ne'e, se ha'u ko interpreta, ne'e dala ruma komplika uitoan, mas ha'u halo komparasaun de'it. Por ezemplu, imi jornalista sira-ne'e, hasai foto tanba ema iha, figura ruma iha maka, imajen ruma imi hasai foto. Se imi hasai de'it mamuk, sai mamuk. Ita-nia konseitu mós hanesan ne'e. Portugés dehan, é o reflexo do nosso pensamento, ita-nia hanoin subjetivu sobre realidade objetiva. Ita-nia hanoin, ita-nia hakarak ne'e subjetivu, ita la haree, mas iha. Entaun, saida mak estadu ne'e konseitu, signifika katak konseitu, ko'alia estadu, tanba estadu iha. Konseitu funu, tanba funu iha. Funu la iha karik konseitu funu mós la iha. La iha. Tanba ida-ne'e mak ha'u kuandu hateke ba kotuk, ha'u ho ha'u-nia esperiénsia. Estadu. Entaun ita funu atu harii estadu ida. Estadu saida? Estadu republikanu ka estadu monárkiku? Mas ita dehan ita harii ita-nia estadu iha 1900 e hira? Ka 2000? 1975, kuandu ita proklama ita-nia independénsia unilaterál. Ne'e estadu ona. Biar unilaterál, mas estadu. Hatudu ba mundu katak Timor iha nia na'in rasik. Timor lakohi ema seluk sai fali na'in ba Timor. Na'in ba Timor tenke timoroan. Timoroan. Entaun ita harii estadu. Dehan RDTL, República Democrática de Timor-Leste. Entaun estadu ne'e ita bele dehan katak organizasaun polítika, jurídika, buat sira-ne'e hotu. Maibé ita dehan katak harii estadu. Sentidu de estadu mak saida? Porque estadu ne'e la izoladu. Estadu nu'udar organizasaun polítika, jurídika, i nia maka monopoliza, monopóliu ba defeza i seguransa i violénsia. Ema seluk labele uza violénsia, só estadu. Mas ita dehan, oh, afinál estadu mosu ne'e atu halo ditadura ka nusá? Atu harii ditadura ka saida? Mas iha kuandu iha nesesidade, uza. Uza forsa. Tanba ne'e mak dehan katak polísia ho F-FDTL é o aparelho do Estado. Aparelho do Estado. Sira ne'ebá, kilat ne'ebé ke sira kaer ne'e, atu halo saida? Atu defeza soberania. Porque ita-nia Estadu ne'e soberanu, demokrátiku i de direitu. Estadu de direitu. Ne'e baibain ne'e imi hatene. Imi hatene tanba imi estuda, imi lee, mas ha'u rona, ha'u rona de'it. Ha'u rona de'it. Mas uluk iha funu, iha primeira Konferénsia Nasionál, ami rona. Maun Xanana ko'alia kona-ba Estadu, kona-ba direitu, kona-ba demokrasia, kona-ba liberdade. Entaun, ita-nia Estadu, Estadu ida de direitu, i demokrátiku. Tanba la'ós monárkiku. Estadu monárkiku ne'e ema liurai mak ukun ka lae, ema rei mak ukun. Rei ka liurai mate, nia oan mak sa'e fali. Mas ita la iha, ita-nia Estadu demokrátiku. Entaun, iha Estadu, iha governu. Governu ne'e saida? Governu ne'e maka administra, jere Estadu. Estadu. Porque Estadu de'it, governu la iha mós, ita hanoin katak ita ne'e la hatene, ne'e la iha sentidu, la iha sentidu. Entaun, governu nia papél mak ida-ne'e. Administra i jere. Jere. Por ezemplu, ita iha ita-nia tribunais, ita-nia iha governu, ita iha parlamentu ne'ebé ke halo lei, governu ne'ebé ke jere, saida, situasaun interna ita-nia rai-laran, sira-ne'e hotu. Ne'e maka governu, Estadu. Governu, Estadu, ita dehan katak jere, ukun ne'e ukun saida? Ukun povu ida. Ukun povu ida. Ukun nasaun ida. Porque konseitu sira-ne'e ne'e, kuandu ita la hatene, dala ruma dehan buat ne'e hanesan, mas afinál buat ne'e la hanesan. Nasaun signifika povu, ita dehan katak povu, populasaun. Ne'e uluk ami iha, primeiru ami diskute kona-ba konseitu sira-ne'e. Diferensa iha povu, populasaun ne'e saida? Iha diferensa ka lae? Povu ne'e iha nasaun ida ninia ema. Ke iha direitus, iha valores. Ke submete ba konstituisaun ne'ebé ke regula. Por ezemplu, ema portugés ida mai iha ne'e, só nia, saida, nasionaliza. Ka sai nasionalidade Timor, nia bele pertense, faz parte povu Timor. Mas la iha, nia la'ós povu Timor. Nia simples populasaun. Simples populasaun. I entaun ita-nia governu iha ne'e saida, para haree ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita dehan hanesan ne'e, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu estratéjiku. Entaun ita-nia povu ne'e hein hela, Estadu harii ona. Ita baibain ita dehan, husu ó-nia an, saida mak ó fó ba Estadu. Mas ne'e ita dehan katak teóriku. Teóriku. Mas ita-nia povu mós hein, ami halo funu, ukun an, barak mate, barak terus, Estadu atu fó saida ba ha'u? Atu fó saida? Atu funu para kiak nafatin? Atu funu para atan nafatin? Entaun lalika iha Estadu. Ita hamutuk ho tim-tim atu di'ak liu. Hamutuk ho portugés di'ak liu. Mas ita dehan katak ita biar nasaun ida ki'ik, izoladu, maibé ita funu atu harii Estadu. Harii governu rasik. Halo ita-nia konstituisaun rasik. Para ita mós identifika ita-nia an nu'udar povu ida, ne'ebé ho ita-nia, ninia identidade, ninia kultura rasik, ninia tradisaun rasik, i ninia relijiaun rasik. Ida-ne'e mak dehan povu. Ida-ne'e povu. Porque ohin loron, ita haree ba, iha Timor laran ne'e, iha ne'e nasaun oioin mak nakonu ona Timor. Será que sira ita hotu-hotu bolu povu? La iha. Povu ne'e ita timoroan, ou sira ne'ebé ke nasionaliza ona ba Timor. Ida-ne'e maka ita dehan povu. Iha direitus hanesan. Nia bele portugés ida, maibé nia nasionalidade, nia direitu ita hanesan ona. Ne'e mak ita-nia ukun-na'in, ita-nia governu, ita-nia Estadu mós tenke kuidadu. Kuidadu. Senão neineik, neineik, lakon ita-nia rasa nu'udar timoroan. Lakon ita-nia kultura, lakon ita-nia identidade nu'udar timoroan. Ita sai asimiladu ba ema rai seluk. Ida-ne'e bele akontese. Por ezemplu, ita haree, ita agora ohin loron ita-nia oan barak bá ona servisu iha rai-liur. Sira ne'ebé ke bá mesak, ita dehan katak loron ida sei fila. Mas sira ne'ebé ke lori ona nia feen-oan, ita dehan katak inan-aman fila, mas oan sira fila ka la fila. Por ezemplu, ita haree de'it imi-nia aman, imi-nia avó Mauk, ne'ebé ke matebian. Nia bá Olanda. Ninia ferik-oan mate hela, labarik na'in-rua ne'e bá ne'e, nia la'ós Timor ona. Nia la fila mai ona. Hanesan mós ita-nia maluk sira ne'ebé ke agora iha liur. Porque hanesan ita povu ida, iha nia identidade. Entaun povu ne'e moris iha ne'ebé, moris iha territóriu ne'ebé ke ohin ha'u ko'alia ne'e. Territóriu ida ne'ebé ke soberanu. Hanesan mós estadu ida soberanu. Soberanu. Soberanu signifika saida? Ita kompara ba, por ezemplu, ita uma-kain rua hamutuk. Uma-kain ida-idak ne'e soberanu. Saida mak iha ha'u-nia uma laran, ha'u maka manda. La'ós ó maka mai manda fali ha'u-nia uma laran. Ó atu bá, kuandu ó mai ha'u-nia uma, ó atu bá ne'ebé, ha'u maka fó fatin. La'ós ó maka mai, hanesan karau matan-delek, tama arbiru de'it. Ida-ne'e mak dehan soberanu. Soberanu. Por ezemplu, ohin loron ita dehan katak Naktuka. Ne'e ita-nia fronteira, liña de limitasaun entre nasaun rua. I ohin loron, ita hotu-hotu rona ne'ebá ne'e, problema Naktuka. Problema ne'e tanba saida mak mosu? Tanba dala ruma ita timoroan la iha sentidu de estadu. Saida maka atu trata iha públiku, trata iha públiku. Saida maka labele trata iha públiku, labele trata iha públiku. Kestaun soberanu la'ós buat ida halimar. Tanba soberania ne'e ema rihun ba rihun mate ba ida-ne'e. Ohin loron bolu eróis. Eróis sira ne'ebé ke mate ona. Ita ne'ebé sei moris, ita lalika bolu ita eróis. Mundu ne'e kabuar. Dalan ne'ebé ke ita tuir ne'e, dalan sei naruk, dalan ne'ebé ke ita dehan katak ai-tarak, fatuk, buat hotu-hotu iha. Entaun ita dehan katak eróis sira ne'ebé ke mate ona. I eróis ba ita-nia povu. Ita-nia povu. I entaun, kestaun soberania, por ezemplu, hanesan dehan Naktuka ninian. Saida maka ha'u-nia, ha'u-nia, saida mak Indonézia, Indonézia nian. Ne'e kestaun soberania. Agora Indonézia sira ka ou timoroan sira ne'ebé ke iha sorin, dala ida sira halo abaixo-assinado mai dehan hanesan ne'e. Ami tinan hira ka, não, 2025, não, 2015 ida. To'o 2000, agora ami 30 anos ne'e, ou ami 10 anos, ami nonook ne'e, la'ós ami ta'uk. Ada ami mós la ta'uk ita. Sé mak ta'uk sé? Ita la ta'uk malu. Mas ita respeita malu. Respeita malu mak hatete dehan. Kestaun soberania ha'u hatete ba imi, saida maka Timor nian, Timor nian, saida maka imi-nian, imi-nian. Saida mak imi-nian, imi-nian. Ne'e maka soberania, ne'e mak ita-nia territóriu. Ita-nia fatuk pedasu ida iha ita-nia territóriu laran ita fó ba ema. Hanesan ita kontratu. Ó hakarak sosa, sosa. Mas atu fó de'it la fó. Rai pedasu bele metru ida la fó. Hanesan ita ko'alia kona-ba soberania Naktuka. Dehan kilómetru hira mak ne'e ka. Ida-ne'e la'ós uitoan. La fó. La fó. Ha'u molok husik militár, nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál, ha'u hatete ba forsa sira. Ema atu sobu ita-nia soberania só sama imi-nia isin-mate. La sama, sira la sobu. Tanba forsa ninia devér, ne'e aparellu do Estadu. I ne'e atu asegura soberania. Asegura soberania. Entaun, ne'e ita ko'alia kona-ba soberania, ko'alia kona-ba governu, ko'alia kona-ba territóriu, nasaun i povu. Agora, Estadu ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, povu ida-ne'e, territóriu hakarak dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu. Hanesan ohin, ha'u dehan maun Xanana, 82, ko'alia ona kona-ba dezenvolvimentu. Ha'u dehan, ema ne'e dala ruma hatene ona katak nia la mate funu laran ne'e, mak nia dehan katak ne'e. Ha'u dehan, husu ita ukun-an tiha, mak ita dezenvolve ka dezenvolve ne'e problema ita-nian ne'e. Agora ita aban, orsida kalan mate, ka aban mate, seidauk hatene, ó ko'alia ona kona-ba halo estrada. Halo estrada. Ne'e, nia iha ona vizaun. Iha ona vizaun. Entaun, hanesan ha'u dehan katak, ba ha'u atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu todan. Tanba ne'e konseitu dehan todan mós, ha'u hanoin katak, ha'u mós la'ós iha uma laran taka odamatan, ha'u la haree Timor ne'e. Ha'u haree Timor. Ohin hanesan irmaun Expedito dehan katak, ita-nia governu iha planu estratéjiku 2011, 2030. Balu dehan, ih, para 2011 to'o 2030 ne'e naruk liu karik. Mas ita dehan, 75, 99, 24 anos, ne'e mós la'ós uitoan. Entaun, 75 ita-nia Komité Sentrál da Fretilin iha nia planu estratéjiku. Maka saida? Dezenvolvimentu ka? Momentu ne'ebá ne'e. Atu halo estrada ka, halo infraestrutura ka, halo saida? Komité Sentrál nia planu estratéjiku ne'e. Nia planu estratéjiku maka ukun rasik an. Ukun rasik an. Biar lalais ka, biar kleur ka, planu maka ne'e, ukun rasik an. Agora, ita ukun an, iha 99 mas, dehan ka 2002. Dehan restaura mas, ne'e konseitu ida ke, dala ruma ami mak tuur iha ai-laran ami diskute ona. Dehan restaura ka ba ha'u ne'e, ha'u dehan la iha. Rekoñese. Rekoñese. Tanba be ema nunka ukun ita. Nia mai ukun informál, quer dizer, informalmente. Tanba ita la simu. Entaun 2002 ne'e restaura. Ha'u atu reafirma ita-nia autodeterminasaun. Autodeterminasaun. Entaun, ita ukun an, ita-nia governu. Governu ida ne'ebé? Segundu ka terseiru, segundu karik. Kuartu governu. Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu 2011, 2030. Ita 75 a 99, ne'e planu estratéjiku Komité Sentrál da Fretilin. Sira ne'ebé ke harii nasaun ne'e, agora sei moris. Sei moris. Sira-nia planu ne'e ukun rasik an. Mas 75 mai to'o 99 ne'e, iha planu estratéjiku ne'e liuhusi etapas e fases da luta. La'ós dala ida de'it. Entaun, saida mak estratéjia? Estratéjia ne'e ita bele dehan katak é uma linha de orientação geral para ita, ema ne'ebé ukun ne'e atu la'o tuir. Ita iha ne'e, ita kuandu ukun an, dala ruma dehan hanesan, oi, governu ida la halo, governu ida mai sobu. Governu ida uluk tuir dalan ida-ne'e, governu ida mai tuir fali dalan seluk. Ne'e dala ruma akontese. Entaun ita-nia estratéjia ne'e ita nunka bele to'o. Ida mai halo estratéjia foun, ida sa'e mai estratéjia foun, ida-ne'e problema. Porque ita ko'alia de'it kona-ba estratéjia ne'e, ita ko'alia kona mós tékniku, militár karik tátika. So ita alkansa estratéjia ne'e, husi ki'ik-ki'ik, halo di'ak ne'e ita alkansa estratéjia. Se la iha ka, ita la iha mós parte tékniku ka, operasionál la ba oin mós estratéjia ita labele alkansa. Por ezemplu, iha funu. Funu tenke buka ninia kontradisaun prinsipál mak iha ne'ebé. Entaun, iha primeira konferénsia nasionál, identifika primeira kontradisaun prinsipál. Maka saida? Maka saida? Capacidade subjetiva do comando. Só ita-nia matenek bele dezenvolve ita-nia situasaun, ita-nia realidade ne'ebé ke ita iha. Porque ita dehan katak a prática é o critério da verdade, ne'e? Ne'e imi hotu-hotu hatene. Teoria é o reflexo da prática. Porque prátika ne'e nunka mai husi teoria. Teoria mak mai husi prátika. Ka, quer dizer, ne'e ha'u entende, ne'e? Ha'u entende. Ne'e ha'u-nia esperiénsia. Por ezemplu, kuandu ha'u lee kona-ba estratéjia militár, ofensiva, defensiva, rekuus, ativu, pasivu, ha'u dehan, por ezemplu, kuandu dehan ita pasivu ne'e signifika katak ita buka subar de'it, ita halai de'it, buka de'it hahán, lakohi ó ema. Entaun ne'e pasivu. Ativu ne'e signifika katak ita ativu, ita lori inisiativa ba buka inimigu ó. Ida-ne'e mak dehan katak ita-nia tátika, pasivu ou ativu. Ne'e mak estratéjia hanesan ohin ha'u dehan, Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. 11 a 30. Agora ita 25. Falta tinan 5. Será que planu ida-ne'e, planu estratéjiku ita, ita-nia ukun-na'in sira, ita rakyat sira, ita ko'alia de'it. Ema hakarak rona, rona, ema lakohi rona, ne'e hanesan portugés dehan o cão ladra, a caravana passa, ne'e? Mas ema ukun-na'in sira maka manda. Ukun-na'in sira maka manda. Por ezemplu, irmaun Expedito nu'udar komunikasaun ninian, nia komunikasaun atu dezenvolve oinsá, nia maka manda. Ita ne'ebé ita ko'alia, oh, dehan hanesan ne'e, mas nia hakarak halo tuir, halo tuir. Se lakohi halo tuir, nusá. A não ser que lori kilat ba ameasa de'it. Agora ó kedas halo tuir kedas, ó la iha, ha'u tiru mate ó. Ne'e oinsá seluk ne'e. Ne'e mak kondena fali ona ita kona-ba ditadura, kona-ba violasaun direitus umanus. Mas ne'e. Entaun ita husu ita-nia an. Ne'ebé ke ita haree, ita-nia governu ka, ita-nia ukun-na'in sira ukun husi 2002 to'o agora. Ho planu estratéjiku 11 a 30. Será que ita halo buat, ita-nia ukun-na'in sira halo buat ruma ka lae? Ita agora iha 2025. Falta tinan 5 atu hotu. Mas tuir ita, ha'u-nia haree, dala ruma governu ida sa'e, governu ida tun ne'e, dala ruma ita dehan katak nakdoko uitoan ba planu estratéjiku 2011, 2030 ne'e. Maibé, ita dehan katak, ita dehan planu estratéjiku la'o. Primeiru, ita-nia governu fó ninia atensaun ba saida? Edukasaun. Porque ita Timor ne'e se bele riku oinsá, mas la iha edukasaun, la iha sivilizasaun, ita-nia riku ne'e la vale. Ita haree de'it esperiénsia uluk ita-nia avó sira, ita-nia aman sira, ha'u-nia ama, ha'u-nia avó liurai sira be Loromonu ninia doun-doun sira ne'e riku la halimar. Maibé koitadu, la iha edukasaun, la iha sivilizasaun. Entaun sira-nia riku ne'e la vale buat ida. Ha'u iha Ainaro, uluk ha'u iha rejiaun Haksolok, sira konta. Ha'u-nia liurai Hatubuiliku, riku la halimar. Nia sosa tiha kamioneta ida. Agora atu halo oinsá la hatene, bolu ema ida husi Dili, ba lori kareta kamioneta ne'e. To'o fulan 5 ne'e, kondutór sai riku, nia kareta sai aat, entrega de'it. Tanba nia la hatene jere. La eskola. Ninia oan ida mós la eskola. Nia sosa tiha motór ida, motór ida ke malae tempu portugés ne'e, ema sosa motór, só ema riku. La'ós kualkér ema, agora hanesan ne'e, agora ita sosa motór hanesan sosa modo. Kuandu motór ida hamriik para ona iha uma ema ne'e, ui, ema ne'e matenek, ema ne'e riku. La'ós kualkér ema. Kualkér ema. Kuda mak kesi ne'ebá ne'e, ó ne'e ema riku. Ema riku. Entaun, ha'u-nia amu liurai sosa tiha motór ida, tanba la hatene sa'e. Ema mós la hatene sa'e, nia enfeita de'it nia uma. Tau ne'ebá, tara tiha tais ne'ebá, motór sai dodok de'it. Ne'e saida? Ita-nia avó sira, ita-nia aman sira uluk riku. Karau barak, osan-mean barak, sira mak sai atan. Iha uma mós la iha, hahán la iha, hahán mós, hahán etu maran ho bee manas, ou senão ai manas, mas nia riku. Nia riku. Tanba saida? Edukasaun la iha. Entaun, ita atu dezenvolve ita-nia rai, planu estratéjiku 11, 30 ne'e atu la'o ba oin ne'e, primeiru tenke eduka lai uluk ita-nia oan sira, sai matenek. Ita orgullu boot. Tanba imi ohin loron iha ona títulu ida ne'ebé ke aas. Doutores, S2, S1. Maibé servisu maka la iha karik. Ita-nia S1 bá fali be ema nia rai, ku'u ai-fuan, amu bispu iha Portugal la simu dehan fukit manfulun, mas sira mai konta. Sira terus. Entaun, primeiru, edukasaun. Tenke investe edukasaun. Loke eskolas. Prepara profesores. Profesores ho kualidade. Eskola mós ho kualidade. Entaun, ita haree 11 to'o ohin loron, ita-nia governu estadu loke eskola hira. Universidade hira, universidade privadus, universidade nasionál hira. I ema hira maka sai ona formadu iha universidade sira-ne'e, ou eskola primária sira-ne'e, mai fali eskola superiór. Maibé, seidauk to'o. Ita haree ohin loron foin daudaun ita problema profesór sira-nian. Profesór sira-nian. Profesór sira ne'ebé ho esperiénsia. La iha formasaun, mas iha esperiénsia. Ne'e ukun-na'in ida-idak ninia sistema de ukun. Ha'u mak ukun karik, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u prefere ema ne'ebé ke esperiénsia duké ema ne'ebé ke hatene ko'alia de'it. Porque ha'u bele dehan, hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u ko'alia ho imi ne'e ba todan, tanba imi intelektuais. Ha'u tenke uza uitoan imi-nia linguajen. Mas kuandu ha'u ko'alia ha'u-nia inan-aman sira iha kampu ne'ebá ne'e, ne'e oin seluk, ha'u uza sira-nia linguajen. Se ha'u esplika estadu ba sira, sira la komprende. Ha'u dehan hanesan imi hein saida husi estadu. Ami-nia oan tenke eskola, estadu tenke fó eskola. Ne'e la'ós katak estadu atu fó buat hotu-hotu. Hanesan ohin dehan dezenvolvimentu. Ita-nia povu hein. Ita ukun an, harii ona estadu. Ha'u-nia oan eskola ka lae. Keta ha'u-nia oan beik nafatin. Entaun estadu la fó buat ida. Ida-ne'e maka ita-nia inan-aman, ita-nia povu hein saida mak estadu atu fó. Ida be konseitu ida dehan katak labele hein saida ke mak estadu atu fó. Maibé husu ba ó-nia an saida mak ó atu fó ba estadu. Ne'e agora ha'u beik-tene atu fó saida ba estadu. Ha'u hakarak matenek, estadu mak tenke fó matenek ba ha'u. Agora, saida mak atu fó ba estadu, ha'u tenke kria estabilidade atu estadu ne'e bele dezenvolve rai. Ida-ne'e mak ha'u tenke fó. Por ezemplu, inimigu Indonézia tama fali husi Naktuka ne'ebá ne'e. Agora ha'u mak husu ba estadu, ha'u saida mak estadu fó estadu para hasoru inimigu ne'ebá ne'e. Estadu mak tenke hatún forsa ba tiru malu hasoru be buat tama sira ne'ebé ke sobu ita-nia soberania. Ida-ne'e, quer dizer, ita dala ruma, ita radikaliza konseitu sira-ne'e. Dehan buat hotu-hotu ne'e hanesan. Mas tuir ha'u-nia esperiénsia rasik, ha'u dehan katak ita labele, ha'u dehan hotu-hotu, saida mak ha'u tenke bá fó estadu. Buat ne'ebé ke estadu fó, tenke fó. Ha'u hein husi estadu. Ha'u hakarak moris hakmatek. Ne'e estadu tenke fó ida-ne'e, garante ida-ne'e ka lae. Ha'u tenke moris iha liberdade, demokrasia nia laran. Estadu mak tenke fó. Tanba ida-ne'e maka edukasaun fatór ida ne'ebé ke prinsipál. Eskola hira a nivel nasionál. Ke balu ita bele dehan katak la iha kondisoens. Mas eskola iha, eskola iha. Governu ne'ebé ke troka malu tenke hatutan saida maka ó-nia antesedente husi, ó tenke hatutan ida-ne'e. Mas nia halo ida, agora ó mai halo fali ida, nunka mais. Ita nunka mais la'o ba oin. La'o ba oin. Entaun, primeiru maka edukasaun. Ne'e ita hotu-hotu hatene, eskola iha fatin hotu-hotu, imi sira, maluk sira ne'ebé ke ne'e, imi formadu, barak mak formadu iha Timor. Ne'e kondisaun ida atu halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Porque uluk, ha'u iha ai-laran ha'u lee surat ruma, dehan, Prezidente Nelson Mandela, Áfrika do Sul, dehan hanesan ne'e. Nasaun ida ne'ebé ke bele riku oinsá, enkuantu la iha edukasaun, la iha sivilizasaun, nasaun labele la'o ba oin. Ne'e realidade. Ne'e realidade. Entaun, ida maka edukasaun. Segundu, porque ita kuandu ko'alia kona-ba konseitu de dezenvolvimentu estratéjiku, ita ko'alia kona-ba planeamentu. Buat hotu-hotu ne'e importante. Hotu-hotu prioritáriu, mas sempre ida ke primeira orden ka ou prioritáriu liu prioridade sira seluk. Entaun, ita-nia Estadu, ita-nia governu ne'e halo planu estratéjiku. Saida mak prioritáriu? Entaun, primeiru, edukasaun. Segundu, saúde. Terseiru, saida? Infraestrutura. Agora, ita haluha tiha saúde ho edukasaun, fó atensaun uluk ba infraestrutura, koitadu. Ita-nia povu ne'e mate hotu, agora sé mak atu aproveita estrada alkatraun ne'e? Ida-ne'e problema. Oh, 15, falta 15 minutos, sei barak uitoan, mas dalu mak la to'o karik. Entaun, hanesan ohin dehan, primeira, edukasaun, segundu, saúde. Saúde. Saúde ne'e importante ba nasaun ida, ba povu ida. Ema ida bele riku oinsá, nia aviaun kuaze ke 100 iha Timor, bele iha buat hotu-hotu. Mas ó-nia saúde la di'ak, koitadu, ó-nia riku mós la foli. Ó-nia riku la foli. Ha'u dala ida 2003 ka 4, ha'u hasoru malu ho katuas Akai, ida be Timor Loos, oh, Timor, oh, saida? Loos, Akam nia moras. Ha'u dehan, avó, ita riku. Mas ita moras nafatin ita-nia riku ne'e la vale. Lori osan ne'e ba trata lai saúde ne'e maka, i depois sai riku ne'e di'ak. I katuas lori osan barak ba. Nia, no se nia maka la trata nia oin loron la iha ona. Nia la iha ona. Entaun, saúde ne'e importante. Ohin loron iha polémika ne'e, iha ne'e polítiku sira. Polítiku sira ko'alia kona saúde. Mas buat tantu edukasaun, tantu saúde, tantu ita labele politiza. Ita politiza entaun ne'e problema boot. Por ezemplu, ha'u fila ba kotuk hanesan, por ezemplu, soberania nian. Iha parlamentu ne'ebá ne'e, opozisaun dehan, oh, Xanana fa'an tiha ona Naktuka. Ade, ita politiza ona. Ida-ne'e kestaun segredu nasaun ninian. Ita labele, quer dizer, ema matenek mós ha'u hanoin katak ita matenek mós, ita-nia hanoin ne'e dala ruma la loos. Dala ruma fiu, dala ruma kotu. Kestaun soberania ita labele saida. Ne'e segredu nasaun, Estadu nian. Fa'an ka la fa'an ne'e ita mak hatene. Ita labele saida lekar ba mundu, Indonézia. Oke, entaun ida-ne'e mak ema aproveita. Entaun, prioridade ida maka saúde. Saúde ne'e importante. I ohin loron ne'e, rame loos iha parlamentu ne'ebá ne'e, dehan, oh, iha Oekusi ne'ebá ne'e, suku hanesan ne'e, suku hanesan ne'ebá ne'e. Oke. Primeiru, ema ne'ebé ke la investiga, la iha direitu atu ko'alia. Ka lae? Porque hanesan imi jornalista sira, ajénsia Tatoli, ou GMN, ne'ebé-ne'ebé de'it. Atu fó informasaun kredivel, tenke investiga didi'ak. Investiga didi'ak. Entaun ita-nia deputadu sira mós dala ruma ne'e. Rona de'it husi agora ne'e, hanesan be buat ida be telefone sira-ne'e, WhatsApp sira-ne'e ne'e, lee ida-ne'e, tanba iha parlamentu lian-fuan la iha, pelumenus lori ida-ne'e para okupa tempu. Okupa tempu. Mas loloos ne'e, saida, tenke kredivel. Kredivel. Hanesan mós, ita-nia, hanesan ko'alia kona-ba saúde ne'e, ita-nia médiku sira ne'ebá ne'e, sira molok atu sai médiku ne'e, sira halo kompromisu ida. La halo kompromisu ne'e labele sai médiku. Ita atu sai na'in ba Timor, ita halo kompromisu. Ita haree de'it, por ezemplu, ita-nia Forsas Armadas kuandu jura atu sai forsa, nia tenke halo kompromisu, dehan katak, ha'u maka na'in. Ha'u prontu mate ba nasaun. Ne'e kompromisu ida. I entaun, iha saúde, ohin loron, iha problema barak. Problema barak. Tanba ema mate. Mas ema mate ne'e destinu, ne'e? É destinu. Mas dala ruma tanba ita-nia ignoránsia ka, ou dala ruma ita-nia inesperiénsia, buat sira-ne'e provoka ema mate. Mas ita haree kona-ba infraestrutura, kona-ba saúde ninian, ita haree ospitais iha kuaze iha a nivel munisípius. Klínikas iha a nivel postu administrativus, iha sukus. Ida-ne'e, i depois iha tinan 2000 i hira, ita-nia governu haruka ita-nia timoroan barak ba Kuba. Ohin loron ita iha 1000 e tal doutores. Quer dizer, ita haree didi'ak, ita labele dehan, governu la halo buat ida, la halo buat. Lae, sempre halo buat ruma. Halo buat ruma. Sira la halo buat ida karik, ohin loron ita Timor mós, ohin loron ita la moris hanesan ne'e. Ita runguranga hela. Runguranga. Maibé, kestaun saúde, hanesan ohin dehan postus, ospitais, postus de saúde, klínikas, iha fatin hotu-hotu. Médikus. Biar médiku ke, quer dizer, la, seidauk médiku kualifikadu. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba fuan. Ki'ik boot tenke halai ba Malázia ou Singapura. Tanba la iha espesialista kona-ba fuan iha Timor. Moras todan ita tenke bá liur. I ne'e dehan katak la iha kondisoens. Mas dala ruma ita fó sala ba ita-nia saúde dehan hanesan ne'e. Oi, tanba imi la iha saida ne'e. Mas dala ruma ita mós, tanba de'it ita-nia ignoránsia. Ita em vez de moras ne'e, ita lori ona ba ospitál la iha. Ita buka lai matan-dook, ita bá oho lai manu ida, fahi ida, haree ninia aten, haree ninia raan. Hotu atu lori ba ospitál, koitadu. Atu salva labele ona. Ita fó sala ba doutór. Mas doutór dehan, hanesan, por ezemplu, balu ne'e, matan-dook sira. Ha'u, pelumenus ha'u ba, ami iha uma ha'u la fiar ona matan-dook. Ada matan-dook ne'e bosok-teen, labele fiar. Labele fiar. Labele fiar. Ha'u, quer dizer, ha'u dala ida, ha'u saida. Ha'u-nia oan taka beibeik nia matan. Entaun ninia inan lori ba matan-dook ida ne'ebé ke matan-aat. Ha'u dehan, ih, agora nia mós matan-aat, ha'u-nia inan oan mós matan-aat, sira trata malu oinsá. Quer dizer, ita-nia ignoránsia. Ohin ita ko'alia kona-ba edukasaun i sivilizasaun. Se ó edukadu ona, ó lalika fiar matan-dook. Agora, ita-nia uma-lisan, ita-nia lulik ne'e oin seluk. Ne'e ita-nia tradisaun, ita-nia kultura, ó tenke fiar. Hakarak lakohi ó tenke fiar. Tanba ó mai, ó moris husi ne'ebá. Tanba ita funu, ita ko'alia fali kona-ba hakat sai fali saúde ninian, ita funu mós liga ba saúde ka lae. Ita funu ho buat tolu. Ida mak saida, ida mak Fretilin. Fretilin la iha ita la funu. Imi fiar. Agora imi partidu ne'ebé-ne'ebé de'it mós, imi labele, Fretilin. Fretilin la iha la funu, imi partidu ne'ebé PD ka saida, imi mós la iha. Ne'e realidade. Ne'e realidade. Entaun ida maka Fretilin. Fretilin la iha, agora tanba ita dehan Fretilin ne'e hanesan uma-lisan. Nia hakiak uma, oan barak, oan sira boot ona, mak agora ida-idak bá buka nia servisu ne'e oin seluk ne'e. Mas Fretilin la iha ita la funu. Fretilin la iha mós ema la mate, ema la terus. Ne'e, UDT lori Portugal mai, Portugal mak dala ruma keta funu ho Indonézia karik. Ita ne'e hamutuk ho UDT. Mas Fretilin, ida mak Fretilin, Fretilin halo, ita ohin loron, ita dehan katak ita ukun rasik an, ema nega istória ne'e labele. Ne'e prosesu. Segundu, saida, ha'u-nia uma-lisan. Ami ai-laran ne'e hotu-hotu iha biru. Biru ne'e biru, uma-lisan ne'e uma-lisan. Biru ne'e ema kalan mehi maka fatuk ida tama nia moxila ne'e, nia bobar didi'ak, nia lori kilat musan, tama mós, nia muta raan mós, nia la kanek. Ne'e maka biru ne'e. Ida maka uma-lisan. Terseiru saida, Igreja Katólika. Igreja Katólika la iha mós ita la ukun an. Porque Timor ne'e 90%, mais de 90% katóliku. Katóliku. Referendu mak Igreja Katólika, oh, vota ba sira komunista, bele lalika vota ba sira. Ita vota ba integrasaun, ita vota ba integrasaun. Entaun, buat tolu ne'e. Buat tolu ne'e. Ne'e mak saúde, hanoin katak ita ko'alia fali ba saúde ne'e importante. Saúde. Labele fiar matan-dook sira-ne'e. Matan-dook ne'e agora sira la iha osan, agora bá reza. Reza. Hanesan foin daudauk be ita-nia prezidente, ami PD ninia loron nian dehan imi reza mós Maromak la haree ba imi. Ema futu manu mós bá reza. Ema futu manu Maromak la'ós até haree ba ó-nia futu manu. Imi halo polítiku mós imi reza. Maromak la'ós atu haree ba imi-nia polítiku ne'e. Mas ne'e Maromak halo ita-nia liman, ita-nia ain, ita-nia ibun, ita-nia kakutak, para ita hatene uza ida-ne'e. Tulun maka ida-ne'e ona, Maromak tulun ita maka ne'e ona. Ne'e maka saúde, ita haree, sei iha problemas, ita-nia governu presiza kria tan mais infraestrutura kona-ba saúde, kria tan mais, saida, forma tan rekursus umanus kona-ba saúde. Liuliu kona-ba doutór de, saida, espesialidade. Fuan, matan, saida, saida, sira-ne'e tenke halo. Ha'u hanoin katak sira halo. Naran ita-nia polítiku ne'e hakmatek. Labele hakmatek. Labele krize polítika hanesan uluk, impase polítika. Ida-ne'e labele. Entaun, edukasaun, saúde. Agora, últimu saida, infraestrutura. Infraestrutura 11 a 30, a 25, saida mak ita haree. Ita labele dehan katak, governu troka malu la halo buat ida. Só ami Iliomar dehan governu imi la halo buat ida, tanba ami-nia estrada aat. Husi Lautém ba Lospalos, Lospalos Iliomar, Batu Karabau, ita be Batu Karabau, Iliomar, Batu Lari, ita dehan katak governu la halo buat ida. Mas ó labele dehan katak dada ahi ba ó-nia uma ne'e. Halo ka lae? Halo. Mas ita haree estrada alkatraun. Estrada saida ba munisípius. Kuaze ke ita dehan katak 90 e tal por cento. Só falta Lospalos maka seidauk tama. Maliana ba Bobonaro, ida-ne'e maka seidauk tama, Bobonaro ba Suai, ida-ne'e maka seidauk tama karik. Mas iha ona planu ba tinan ida-ne'e, ba tinan oin. Autoestrada husi Suai ba Betano, Betano ba Beaso, Beaso, hanesan maun Xanana nia planu be 82 ne'e, hale'u Timor. Nia halo planu 82, 2028, 29, maka foin implementa hotu. Nia agora halo 79 anos, mas hanesan be foin sa'e ne'e. Foin sa'e. Nia aban ha'u hetan karik fó ne'e tiha oituan, depois nia ai-moruk oituan para ha'u mós. Por ezemplu, Ermera, tenke estrada di'ak para bele tula ninia kafé mai Dili. Maubisse, Aileu, estrada tenke di'ak para bele tula ninia modo sira-ne'e mai merkadu. Ami Iliomar maka la hatene ne'e atu mai fa'an saida Dili ka ida-ne'e la hatene. Nuu de'it mak ne'ebá, nuu mós katuas hotu la fuan ona. La fuan ona. Quer dizer, ida-ne'e, ne'e maka hanoin katak, saida mak ita hein husi Estadu maka ida-ne'e. Ida-ne'e. Ami hein edukasaun, Estadu, imi fó ka lae, ida-ne'e. Agora, saida maka ami atu fó ba ne'e, ami kria estabilidade eskola. Para ami-nia oan sira-ne'e bele eskola hakmatek. Ida-ne'e maka ita fó, la'ós Estadu maka fó fali ba ita. Estadu fó ba ita ne'e eduka, loke eskola ho kualidade. Infraestrutura, ou saúde, ami la'ós doutór, ami moras, ami buka doutór atu kura ha'u-nia moras. kura ha'u-nia moras. Saida mak atu fó para bele Estadu bele kumpre didi'ak iha fatór saúde ninian. Maka ida-ne'e, saida maka doutór hatete ba ami dehan katak saúde iha ha'u-nia liman saida, ha'u-nia liman rasik. Doutór dehan katak ó hemu ai-moruk ida-ne'e labele han ida-ne'e. Ó labele han masin-midar, ó labele hemu kafé, ó labele hemu tua. Ida-ne'e maka ó fó ba saúde ne'e. Mas saúde fó ai-moruk barbarak, mas ó hemu tua nafatin, loroloron ó tua sabu be, saida, dau lorok sa'e hela nafatin, ó maka lakon lano loroloron, koitadu, ó la kontribui ba dezenvolvimentu saúde ninian. Ida-ne'e. Mas ita hein, saida mak hein Estadu? Kura ha'u-nia moras. Ha'u hakarak ospitál ida de kualidade. Ha'u hakarak bá toba iha ospitál, toba iha kama, hahán, hemu, tenke iha. Ha'u labele bá toba iha rai. Ida-ne'e maka ita hein husi Estadu. Saida mak hein husi Estadu? Infraestrutura hanesan ohin dehan. Ha'u hakarak estrada di'ak, para ha'u husi Iliomar mai Dili ne'e, ha'u-nia isin labele moras. Mas agora ha'u dehan katak estrada la halo buat ida ba ami Iliomar. Ha'u mai husi, fila husi Iliomar, ha'u tenke toba loron rua. Kareta tenke bá ofisina. Ida-ne'e. Kareta mós bá ospitál, ninia na'in toba loron rua. Ida-ne'e. Ne'e ami Uatulari, Uatucarbau sira-ne'e hanesan de'it. Agora, saida mak atu fó ba Estadu atu dezenvolve ne'e? Estadu bá halo, governu bá halo estrada ruma, ke'e fatuk ida, ida mai dehan, "Hei, ne'e fatuk ne'e ha'u-nian." Ke'e sai ai-hun ida dehan, "Oi, ai-hun ha'u-nian." Ida-ne'e ó la kontribui ba dezenvolvimentu iha infraestrutura. Buat ki'ik, buat hotu-hotu ó-nian. Mota ida ke fuik ida ne'ebá mós ema bá ke tula rai-henek ke bá dulas fatuk ne'ebá ó-nian hotu. Sala Estadu lakohi halo lei ba saida mak Estadu nian, i saida maka povu nian ne'e, populasaun ninian sira la halo. Fó ida ke saida ne'e mós, dehan oi ne'e Estadu ninian. Buat sira-ne'e hotu. Ne'e maka hanoin, até tempu hotu ona. Mas, maka ne'e, ha'u hanoin katak, hanesan ohin ha'u dehan, ha'u lakon ha'u-nia títulu, ha'u labele esplika konseitu rua ne'e, ne'e difisil. Maibé, ha'u hateke ba kotuk kona-ba ha'u-nia esperiénsia. Ha'u-nia esperiénsia. Ne'e maka ha'u hateke. La hatene se imi komprende ka lae, keta ha'u define sala konseitu sira-ne'e, ha'u husu deskulpa, ne'e? Porque ha'u la'ós intelektuál hanesan maluk sira ne'ebé tuur iha ne'e. Mas ha'u iha onra, orgullu boot, bele loron ida-ne'e hasoru imi. Obrigadu. Halo favór, Sua Exelénsia bele hola fatin. Ita basa liman dala ida tan ba Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ba nia intervensaun kona-ba konseitu Estadu no vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál. Sua Exelénsia, antes ita tama ba ajenda tuirmai, sesaun husu no hatán, permite ha'u atu dehan buat ida, karik kontra Sua Exelénsia ninia intervensaun mós perdua ha'u. Iha loron ida ha'u partisipa iha Sua Exelénsia ninia semináriu ida. Ne'ebé ha'u hola informasaun ida ne'ebé Sua Exelénsia temi kona provérbiu portugés ida. O fim justifica os meios. Se la sala karik momentu ne'e ha'u rona ida-ne'e. Ne'e atu dehan katak, tanba ne'e ita basa liman dala ida tan ba Sua Exelénsia. Hamutuk ho luta-na'in sira seluk, uluk iha 75 proklama independénsia, sira iha ona vizaun ba Estadu ida-ne'e. Sira iha ona konseitu. Entaun, informasaun sira ohin ne'ebé Sua Exelénsia hato'o mai ita iha semináriu ida-ne'e, kontinuasaun husi saida mak durante ne'e sira luta ba rai Timor-Leste. I vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu ne'e atu dehan katak, ohin mós iha liafuan ida kona-ba konseitu Estadu ne'e, tanba Estadu Direitu Demokrátiku, tanba ita sira ne'ebé agora daudaun iha ne'e, nu'udar povu Timor-Leste. Ho ida-ne'e, ha'u lakohi dada tempu naruk liután, agradese nafatin, nu'udar jerasaun foun, ita hirak ne'ebé hamutuk iha ne'e, hirak ne'ebé karik agora daudaun asiste husi live streaming Tatoli nian, ita agradese nafatin ba ita-nia luta-na'in sira ne'ebé agora daudaun sira fuuk mutin ona, maibé sei nafatin iha espíritu nasionalizmu atu fó hanoin mai ita katak konseitu Estadu mak ida-ne'e, ita atu lori ita-nia nasaun ne'e ba ne'ebé. Ho ne'e, mai hamutuk ho ha'u, ita basa liman dala ida tan ba Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Obrigadu. Obrigadu barak ba ita-nia tempu. Antes ita tama ba sesaun husu no hatán, ha'u entrega fali tempu ne'e ba MC. Halo favór. Di'ak, obrigada barak ba moderadór. Deskulpa. Atu hafanu ita ninia pensamentu krítiku ba iha sesaun tuirmai, ita sei asiste animasaun ida nafatin husi ita ninia artista Dit One, ne'ebé mak sei lori kántiku Kaer ba Fitun. Halo favór. Nune'e ami konvida mana Ofélia, halo favór. Mai ita hotu basa liman. Di'ak, bondia ba ita hotu, bondia Vossa Exelénsia, deskulpa ha'u hamriik hela. Múzika tuirmai ne'e, karik alin sira hatene, Vossa Exelénsia hatene, ita bele kanta hamutuk, nia títulu mak Mai Ita Hamutuk, bazeia ba ohin títulu dezenvolvimentu, ita hotu mak dezenvolve ba futuru nasaun Timor Lorosa'e. Ita bele basa liman, estudante sira bele hasa'e liman hotu. Ita ema ida-idak tuir nia dalan, balu moris hetan riku, balu moris hetan kiak. Maibé ne'e la lori sei rai hotu ba rai leten. Ita-nia loron to'o sei la tan iha rai nia okos. Ne'e duni ha'u-nia belun, ohin ita sei hamutuk, sei moris ne'e fó dame ba malu ba. Bele hotu? Wainhira mate. Ita basa liman lai ba ita hotu. Yeah. Nu'udar moris ita ema ida-idak tuir nia dalan, balu moris hetan riku, balu moris hetan kiak. Maibé ne'e la lori sei rai hotu ba rai leten. moris ne'e, ok, ita hotu. Sei moris ne'e. Malu-ba. Wainhira mate hotu ona. Obrigada. Obrigada barak ba mana Ofélia. Tuir fila fali ha'u fó tempu ba moderadór atu lidera sesaun tuirmai. Obrigadu barak ba MC. Sua Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, agora ita tama ba sesaun husu no hatán. Tan ne'e, ilustres konvidadus, senhoras e senhores, estudante sira, ita tama ba ita-nia sesaun primeiru ba husu no hatán, ha'u sei fó tempu ba ema na'in-tolu. I ema na'in-tolu ne'e ha'u presiza feto rua mane ida. Iha ita-nia pergunta, antes hato'o pergunta ne'e, temi ita-nia naran, no pergunta saida. Se bele ita evita esplikasaun ita-nia pergunta de'it. Obrigadu. Feto rua mane ida iha sesaun primeiru, ida ne'ebé foti liman bele hamriik daudaun. Mane, ha'u presiza feto rua. Feto rua tan. Mane iha tiha ona, feto rua. Oke, ita bele entrega hela mic ba ida ne'ebé atu husu pergunta. Foin ida, ita iha totál ema na'in-tolu, husi na'in-tolu ne'e mane ida feto rua, mane iha tiha ona hela feto. Jéneru, igualdade jéneru, feto sira. Ne'e la'ós ba estudante de'it, distintus konvidadus sira, ita mós hetan vivan atu bele husu pergunta, funsionáriu sira, dosente, bele husu pergunta ba Sua Exelénsia, karik ita iha dúvida ruma hakarak hato'o. Se la iha, ita hein, ita dada isi-tuan hein sesaun tuirmai karik seidauk prontu. Ita entrega kedas ba ida ne'ebé atu husu primeiru. Ita hetan de'it ema ida, halo favór. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade. Hatún uitoan mic, atu lian bele moos. Primeiru, Exelentísimu ba Señór Tenente Jenerál, Exelentísimu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelentísimu ba Magnífiku Reitór, Prezidente Tatoli, Pro-Reitór sira, no Doutór Manuel Von mak ha'u-nia respeitu. Iha ne'e ha'u-nia perguntas, ha'u bazeia ba ita-nia semináriu nasionál nia tema, konseitu Estadu no vizaun estratéjia ba dezenvolvimentu nasionál. Ha'u-nia perguntas primeiru, iha ne'e konseitu de Estadu de Direitu, oinsá mak implementasaun ne'e bele hadi'a governasaun no justisa iha ita-nia rai laran. Segundu, estratéjia dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé iha agora bele responde ba nesesidade reál ba povu Timor-Leste ka lae? Depois, iha pursentu hira mak nia responde ona, bele identifika sai. Obrigadu. Favór dehan hela ita-nia naran. Oke, di'ak, ha'u-nia naran Domingos Ronaldinho dos Santos da Costa Barros Gomes. Ha'u bele husu ita repete, halo favór. Pergunta primeiru, oinsá bele hadi'a, ne'e kona-ba sistema governasaun no justisa iha rai laran. Loos ka lae? Sin. Ita konkorda ho ha'u. Pergunta segundu, ita bele repete fali? Iha ne'e, i pergunta segundu mak estratéjia dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé iha agora bele responde ba nesesidade reál ba povu ka seidauk. Depois, iha pursentu hira mak nia to'o ona hodi responde ba nesesidade iha ita-nia nasaun ida-ne'e nia laran. Obrigadu barak, apresia tebes. Halo favór, bele entrega fali mic ba ekipa. Sua Exelénsia Tenente Jenerál, ita iha pergunta tolu husi sesaun primeiru ne'e. Pergunta primeiru, oinsá bele hadi'a sistema justisa no governasaun iha rai laran, bazeia ba konseitu Estadu no iha rai doben Timor-Leste. Pergunta segundu, estratéjia dezenvolvimentu ne'ebé ita iha ne'e hatán ona ba nesesidade nasaun no povu ida-ne'e nian ka seidauk, no persentajen hira. Halo favór. Di'ak, obrigadu. Atu hadi'a sistema, ha'u hanoin katak ne'e, iha sosiedade ninia laran iha krítikas barak ne'e, liuliu kona-ba justisa. Mas ita labele haluha múzika ida ne'ebé dehan katak osan manán justisa, eh? Osan manán justisa. Hanesan, quer dizer, ne'e sistema ida ke, ne'e, ita la'ós sistema, ne'e karáter, mentalidade ema ukun-na'in sira-nian. Por ezemplu, ita la ko'alia de'it justisa, maibé ita, ha'u bele dehan katak ema internasionais ka estranjeirus, lalun balu mai hasoru ha'u dehan hanesan ne'e. Iha Timor ami seidauk halo buat ida, maibé ami lakon tiha ona. Ami fila, ami fila mamuk. Buat sira-ne'e hotu. Entaun halo nusá mak ita bele hadi'a buat sira-ne'e. Primeiru, ita Timor, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba Estadu, ita harii Estadu ne'e ho ninia objetivu atu dezenvolve, atu ita-nia povu ne'e kore an husi kolonializmu ninia sistema, fasizmu, ditadura, ema ida de'it maka riku, dehan exploração do homem pelo homem. Entaun, primeiru ita tenke muda karáter, mentalidade ita-nia ukun-na'in sira-nian. Ke presiza formasaun, presiza formasaun. Formasaun, hanoin katak ita dehan mais teóriku ne'e, ne'e dala ruma la transforma ema ida. Mas ita hateke ba kotuk realidade Timor ninian. Ita ukun an ne'e oinsá, ninia prosesu la'o oinsá. Para ema hotu-hotu manán konsiénsia katak ida-idak nia servisu fatin tenke sai responsavel, responsabiliza ba ninia atividade. Porque se ita iha justisa ne'ebá ne'e, ita bele dehan katak dala ruma hanesan ohin ha'u dehan, osan manán justisa. Ema iha razaun, la iha osan, la iha razaun. Ema ne'ebé ke la iha razaun, osan iha, iha razaun. Loos sai fali sala, sala sai fali loos. Ida-ne'e mak akontese. Akontese, tenke muda mentalidade, muda karáter ita timoroan sira-nian. Ida-ne'e presiza, ne'e, ne'e ita hanesan ohin dehan ita rakyat ne'e ita ko'alia de'it. Ita kritika liur, ita ko'alia buat barbarak, mas ita dehan hanesan ne'e, hanesan ohin dehan, o cão ladra, a caravana passa. Ita ko'alia, mas ema halo daudaun, ema halo daudaun. Ida-ne'e maka hanoin katak liuliu ba, se ema imi iha ne'e, aban-bainrua, imi mak sai ukun-na'in. Hanesan ohin ita dehan katak joven, imi mak futuru nasaun ninian imi-nia liman. Hanesan foin daudauk imi haree kona-ba loron Oseánia ka saida nian, konseitu ne'ebá dehan katak ha'u-nia tasi, ha'u-nia rain. Ha'u-nia tasi, ha'u-nia rain signifika katak labele ema seluk. Se ó-nian, ó tenke responsabiliza. Responsabiliza. Ne'e mak sistema, liuliu sistema ukun, justisa ninian, tenke hadi'a duni. Hadi'a. Tau ema ne'ebé ke neutru. Ema ne'ebé ke tenke ho responsabilidade. Justisa ba ema hotu-hotu. Porque ohin ita dehan ita-nia Estadu de Direitu, ke ema ida labele iha lei ninia leten. Lei ne'e la haree ba ema ki'ik ka ema boot. Ne'e ita hanesan de'it iha lei ninia oin. Ida-ne'e agora presiza ema ne'ebé ke kaer ukun, kaer lei, kaer justisa, tenke iha transparénsia, ke tenke iha responsabilidade, i tenke iha mós koerénsia. Ida-ne'e mak importante. Porque ita labele dehan katak ita ne'ebá ne'e, ita serví Estadu. La'ós, se Estadu mak atu serví fali ita. La'ós atu lori Estadu serví an. Ida-ne'e mak labele. Uluk iha funu, komanda luta ninia palavra de ordem mak ne'e: foti aas interese Estadu liu interese ema ida-idak ninian. Ida-ne'e mak ohin loron akontese ne'e. Ne'e ohin loron ita ukun an ne'e tanba ema balu sakrifika an, fó an ba ninia, fó an ninia, fó ninia vida rasik ba ukun rasik an ida-ne'e, i ohin loron ita ukun an. Agora mós ne'e tenke, ita tenke hanesan ne'e valór ida ke jerasaun foin-sa'e labele haluha. Labele, tenke tau metin nafatin iha nia neon. Quer dizer, ita ukun an, ukun an atu serví. Ida-ne'e importante. Ne'e liuliu ba imi joven sira, imi intelektuál sira ne'e, aban-bainrua imi keta partidu ne'ebé, imi-nia partidu manán, imi mak bá ukun. Imi bá ukun. Imi bá ukun. Ukun, ita ne'ebá haluha tiha ona partidu. ne'ebá mai atu serví. Ba tuur iha justisa ne'ebá, mai ema ne'ebé mak loos, ema ne'ebé mak sala. Labele ida loos, sala fali, ida ne'ebé ke sala, loos fali. Ida-ne'e, ida-ne'e ke mak bolu injustisa ne'e. La iha koerénsia, la iha transparénsia iha ninia desizaun, ninia desizaun. Ne'e maka saida. Agora, segunda pergunta, kona-ba dezenvolvimentu, ne'e? Estratéjia dezenvolvimentu, por ezemplu, 2012, 2030, estratéjia ne'ebé uluk luta-na'in sira iha, to'o agora ne'e hatán ona ba povu ninia nesesidade ka lae? Atinje ona ka seidauk ita-nia estratéjia hirak ne'e? Ita nu'udar sosiedade timoroan, Timor, ita maka sente rasik iha ita-nia moris loroloron. Por ezemplu, ita iha uma. Ita-nia oan kuandu bá eskola, bá ho livre, buat hotu-hotu iha. Ita iha uma, refeisaun tolu la falta. Buat hotu-hotu la falta. Ita dehan katak dezenvolvimentu la'o ona ba oin, ita dehan bolu bele ko'alia kona-ba kresimentu ekonómiku. Maibé ita-nia oan bá eskola, i apá, ha'u lakohi bá eskola, osan la iha, ou sapatu la iha, agora ha'u de'it maka bá, sapatu la hatais sapatu, tanis, ou dala ruma la matabixu, ita lalika ko'alia kona-ba kresimentu ekonómiku. I entaun, buat ne'ebé ke ita-nia avó sira uluk ami halo ba timoroan. La haree ba kór, la haree ba rasa, la haree ba relijiaun, la haree ba saida. Ne'e ba timoroan. Entaun, hanesan baibain ita-nia polítiku sira dehan katak saida maka Timor nian, riku Timor nian, ita tenke fahe hanesan. Fahe hanesan. Porke dala ruma ita iha osan barak, maibé bá konsentra iha grupu ki'ik ida nia liman. Ne'e ita ko'alia fali ita, ema ko'alia dezenvolvimentu. Mas ba ha'u, ne'e la'ós dezenvolvimentu, tanba osan barak bá para iha ema uitoan nia liman. Ita iha osan uitoan, maibé bá para iha ema barak nia liman. I ne'e ita bele ko'alia kona-ba dezenvolvimentu. Tanba biar la moris riku hanesan be ema seluk, maibé ita dehan katak moris razoavel nu'udar ema, nu'udar ema. I ita bele halo avaliasaun até agora, ita-nia kiak, ita bele dehan katak sei 40 e tal por cento karik. 40%. Por ezemplu, sé mak bá Suai, bá Ainaro, tun bá kasa tuir dalan, uma sira ne'ebé ke uluk ita haree 2002 maka nafatin. La iha mudansa. La iha mudansa. Iha aldeias balu ne'ebé ke hakarak hemu bee, água potável ka bee moos, buka la hetan. Bá buka, bá kuru bee iha mota, lori oras ida, oras rua. Ida-ne'e ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu. Oan balu la eskola tanba osan la iha. Osan la iha. Ne'e ita labele dehan katak ne'e dezenvolvimentu. Mas ema balu ninia oan la eskola iha Timor, tenke bá liur. Se eskola iha Timor, bá eskola internasionál. Porke osan konsentra iha ne'ebá. Osan konsentra iha sira. Ita bele dehan katak ita timoroan mós, dala ruma ita-nia dependénsia demais. Liuliu ita-nia emprezáriu sira timoroan sira-ne'e. Nia depende de'it ba governu. Kuandu governu la fó projetu, dehan katak, "Oi, ha'u kiak ona." Kuandu governu fó projetu, maka dehan katak ha'u riku. Tanba saida maka ó-nia osan iha ne'e, ó la halo dezenvolvimentu? Por ezemplu, ita presiza turizmu, alternativa ba ita-nia mina. Ita-nia mina, ohin loron ne'e ita sira diskute, namana sira iha parlamentu ne'ebá ne'e. Nia dehan, oh, dia, oitavu ou nonu governu promete dia 20, Xanana promete dia 20, 2025 ne'e, ita saida, saida hanesan ne'e. Mas ita dehan katak prosesu la'ós fasil. Funu 20, 70, funu ba ukun-an mós, hanesan agora dada mina-rai ne'e. Esperansa lakon, lakon esperansa mós, hanesan ne'e de'it. Buat hotu-hotu ita dehan katak la'ós hotu-hotu tudo mar de rosas. Uluk katuas Xanana, via ai-laran dehan hanesan ne'e, não é tudo mar de rosas, até as próprias rosas possuem também seu espinho. Ai-funan ida ne'ebé furak, mas afinál nia ai-tarak iha. Quer dizer, ita-nia prosesu ne'e dezenvolvimentu la'ós hanesan ne'e. Agora mina ita diskute, Great Sunrise mai ka la mai, hanoin katak ida-ne'e ita entrega ba ita-nia ukun-na'in sira. Ita-nia ukun-na'in sira. Ita be kritika, kritika dala ruma ita la hatene, la domina matéria, la domina matéria. Ne'e mak hanoin di'ak. Tanba saida mak ita depende de'it ba ita-nia mina? Se ita timoroan, ita riku, ema riku iha. Ema emprezáriu boboot sira. Tanba saida mak la buka alternativa i buka servisu ba joven timoroan sira? Presiza de turizmu ke ita dezenvolve. Ha'u-nia irmaun ne'ebá ne'e, ne'e uluk ministru turizmu, depois tama partidu nusá mak ha'u mak ne'ebá, ha'u mak ministru, ha'u dehan lae, ita-boot hela nafatin dezenvolve ita-nia turizmu ne'e. Porque ita tau ema sertu iha fatin sertu. Ema ida ke la'ós be doutór, la'ós enfermeiru, ó tau fali mekániku ida para sai fali enfermeiru mós, koitadu. Em vez de lori kare, lori ema ne'e, atu trata ema ne'e atu sai di'ak, lori bee, sona fali ema, ema ne'e bele mate mós iha. Ita hanesan ne'e, ne'e hotu-hotu ne'e pozisaun polítika. Pozisaun polítika. La haree ba dehan, ome sertu, lugar sertu la iha. Halo oinsá mak ita bele dezenvolve. Ita bele dezenvolve. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, ita-nia emprezáriu timoroan sira-ne'e. Sira-ne'e mak parseiru importante ba dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu. Ó iha osan, em vez de ó hein de'it projetu governu nian atu fó para ó hala'o, ó investe ó-nia osan iha projetu seluk. Por ezemplu, ita presiza turizmu. Transforma Timor hanesan Bali. Ka labele? Se Bali bele halo, nusá mak ita labele halo? Entaun ita lalika ukun an, ita lalika funu. Uluk funu mós hanesan ne'e. Rai seluk bele ukun an, nusá mak ita labele ukun an? Buat ne'ebé ita bele ne'e bele. Ne'e hanesan be ita dehan portugés, provérbiu portugés, a esperança é último a morrer. Ne'e ita-nia esperansa ne'e mate ikus. Agora tau fali hakerek ne'ebá ne'e esperansa la bosok. Esperansa la bosok. Quer dizer, nia mate ikus ne'e kuandu mate tiha ona ne'e bosok ka la bosok, ita la hatene ona. Mas nia mate tiha ona. Saida mak ita hakarak ne'e ita la to'o ona. Mas ema ne'ebé ke sei moris ne'e, ó iha esperansa, entaun la'o ba oin nafatin. La'o ba oin nafatin. Entaun ita timoroan mós tenke iha responsabilidade. Labele hanoin de'it projetu ne'ebá ne'e. Entaun atu dezenvolve, atu to'o ne'ebé ita haree ohin loron, ita haree ita-nia povu. Haree de'it. Ita haree de'it iha Dili, la to'o. Dili mós kiak. Bairru lata sira-ne'e, bairru mak hasai. Agora ha'u-nia SEATOU, dala ruma ita agora ne'e kritika, ne'e? Kritika SEATOU ne'e la di'ak, ha'u dehan la di'ak ne'e, ida-ne'e de'it, la fó dignu ba ninia ema sira, ida-ne'e de'it. Ó hasai nia atu bá hela ne'ebé? Por ezemplu, ha'u mak hela iha estrada ninin, ne'e lei ne'e la haree ba ema ó boot ka ó ki'ik. Lei ne'e ba ema hotu-hotu. Ó bele jenerál, ó saida ne'e, ó sai. Ha'u sai mas agora ha'u bá hela ne'ebé? Ha'u bá hela ai-hun, ha'u bá hela ponte okos, koitadu ha'u-nia dignidade ne'ebé? Entaun di'ak liu ha'u tiru mate ó. Duké ha'u lakon ha'u-nia dignidade. Ha'u bá, para ha'u lakon dala ida. Ida-ne'e, mas buat ne'ebé ke agora governu halo ne'e furak. Ohin loron ita, inan-aman sira-ne'e ita hakilar, ita kritika, ita tolok, mas aban ita-nia oan sira hamnasa. Hamnasa. Ida-ne'e, funu mós hanesan ne'e, ha'u la fiar ke ema timoroan hotu-hotu uluk hakarak ukun an. La iha. Barak mak lakohi ukun an, ohin loron hamnasa. Hamnasa tanba ita ukun an. I dala ruma sira-ne'e mak di'ak liu fali mós iha. Sira mak di'ak liu. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin katak presiza konsiénsia, responsa ita timoroan sira-nian. Atu dezenvolve ita-nia, saida, ita-nia sosiedade ka, ita-nia rai ne'e, maka ne'e, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba Estadu. Tanba saida ita harii Estadu? Tanba saida? Tanba saida mak ita iha governu ida? Tanba saida? Governu ne'ebá ne'e atu serví, administra, jere ita-nia Estadu, ita-nia territóriu, ita-nia povu, ita-nia nasaun, ita-nia país. Tanba ida-ne'e, ne'e produtu ka frutu ukun an maka ida-ne'e. Ita ukun, la'ós ita ukun an tiha, ita dada tiha ita-nia bandeira, koitadu, ita-nia oan la bá eskola. Ita-nia oan sira, labarik, por ezemplu, morte infantíl, la to'o tinan 5, mate ona. Ema boot la to'o 70, 80 anos, mate ona. Quer dizer, ida-ne'e, quer dizer, la iha dezenvolvimentu iha fatór saúde, la iha dezenvolvimentu fatór edukasaun, la iha, ne'e la iha. Tanba ida-ne'e mak hanoin katak imi jovens, liuliu intelektuais, dosentes, funsionáriu sira, imi ne'e maka futuru nasaun ninian. Imi bá ukun ne'e, ko'alia kona-ba ha'u hakarak dezenvolve ha'u-nia rai. Ha'u hakarak lori moris di'ak ba ha'u-nia povu. Ha'u, por ezemplu, ha'u uluk sei Xefe Estadu Maiór Jenerál, ha'u-nia prioridade iha forsas maka saida? Bem-estar Forsas Armadas ninian. Ida-ne'e primeira prioridade. Iha kilat ka la iha kilat ne'e ikus. Porque funu la iha, funu iha karik, kilat mak primeira prioridade. Mas funu la iha, bem-estar Forsas Armadas maka ne'e primeira prioridade. Para nia bele hala'o didi'ak ninia knaar. Por ezemplu, ha'u kuandu ne'ebá ha'u mai kuartél, soldadu ida hasoru ha'u ka, ofisiál soldadu ha'u dehan, ó di'ak ka lae? Ó di'ak ka lae? Para ha'u nu'udar komandante, ha'u nu'udar nia aman, ha'u tenke hatene nia di'ak ka lae. Di'ak husi ne'ebé, di'ak husi nia relasaun família, to'o ninia relasaun ho instituisaun. Ida-ne'e maka devér ema líder ninian, líder ninian. Se imi mak aban-bainrua sai ministru, iha imi-nia ministériu ida. Iha ministériu ida dala ruma iha saida, dala ruma koitadu, família moris aat. Nia mai servisu mós hanoin la di'ak tanba nia oan moras. Tanba hahán la iha. Buat sira-ne'e, quer dizer, ida-ne'e mak faz parte lideransa ninia devér, papél, serví ninian ne'e. Atu bele dezenvolve. Senão la la'o. La la'o. Uluk ai-laran ne'e oin seluk. Uluk ai-laran ne'e hanesan ohin alin dehan, ha'u-nia, ha'u dehan, o fim justifica os meios. Ne'e saida? Ai-laran ne'ebá ne'e, aat ka di'ak ne'e, ne'e meius. O fim maka ukun rasik an ne'e. Ukun rasik an ne'e. Kalan mak sunu ema nia uma ne'e di'ak ka lae, ne'e viola direitus umanus. Mas ne'e meiu ida atu bele alkansa fim ukun rasik an ne'e. Kalan boot kompañia ida bá tama ema nia populasaun nia to'os, silu moos ninia batar. Ne'e meiu ida, la di'ak mas meiu ida. Agora ne'e la iha, agora ne'e lei mak manda. Momentu ne'ebé lei la iha. Ó baku ema ida mós, ne'e bá reuniaun halo krítika, autokrítika de'it. Kadeia la iha. Mas ami ne'ebá ne'e komu militár, kompañias balu, kastigu ninia soldadu. Halo ligasaun, semana ida rua, bá sama akar, halo seguransa. Ha'u maka la halo. Ha'u-nia forsa, ha'u nunka fó kastigu. Ha'u hanorin de'it. Tanba saida? Ne'e realidade. Ne'e kastigu ida maka nia dook husi nia família ona. Kastigu ida maka loron ida nia han dala ida ona. Kastigu ida maka kalan toba iha fatuk laran, toba iha rai-henek, ka toba iha rai. Ne'e para ke ó kastigu? Lei la iha, ida-idak foti lei iha nia ulun. Ne'e maka dehan o fim justifica os meios. Agora la iha. Agora ita labele dehan katak o fim justifica os meios. Meius ne'ebé ilegál ó bá kadeia. Ida-ne'e de'it. Meius ne'ebé ó halo ne'e viola direitus umanus, ó bá kadeia, buat sira-ne'e. Mas uluk ne'e la iha. Ne'e maka hanoin katak aban-bainrua imi sai ukun-na'in, ukun didi'ak, serví, tanba hanesan ohin ha'u dehan ne'e, ami sira-ne'e lakon ona ami-nia títulu. Maibé ami manán ona nasaun, entrega ona ba imi. Entrega ona ba imi. Sá prezente maka fó ba imi? Prezente saida? Ema balu hein. Saida maka imi atu fó ba, saida mak fó, saida mak fó? Mina be agora Great Sunrise ne'ebá ne'e la'ós fó ba imi? Rai ne'ebé ke Timor agora Nabilan hanesan la'ós fó ba imi? Ita ema ne'e, ita moris másimu 100 anos, mas 100 anos ne'e ita la vale ona. Ita fila fali ona ba labarik. Hanesan imi-nia avó Xanana agora halo 79, tama 80 anos, atu bá ona 100 anos. Ne'e 90, 90 tal anos ne'e, koitadu ne'e fila ona ba labarik karik. La hatene, ne'e depende ida-idak ninia sorte ne'e. Ne'e matebian sira, rai lulik tulun ita, entaun ita bele, 100 anos mós ita bele la'o, hanesan Primeiru-Ministru Malázia nian ne'e. 90 e tal anos, mas nia sei sai Primeiru-Ministru ne'e. Ida-ne'e. Ne'e maka hanoin aban-bainrua imi sai keta sai ukun-na'in karik, maka ne'e. Serví, hadomi imi-nia povu, ida-ne'e mak importante. Hanesan ohin ha'u dehan, ha'u kuandu komanda forsa ne'e, primeira prioridade mak bem-estar. Bem-estar. Kilat ne'e ikus, la inimigu la iha ne'e, ó lori kilat atu tiru saida? Atu enfeita an, tanque de guerra ne'e ikus. Mas kuandu ó la moris di'ak, iha família nia laran, koitadu, ida-ne'e ema triste nafatin, la di'ak. Tanba ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan ne'e, kuandu ha'u hasoru sira, ó di'ak ka lae? Balu di'ak ne'e tanba problema família, Kalu mak feen rua-rua, feen tolu-tolu be, ne'e sira sai husi servisu ne'e, dehan, "Epá, agora bá uma, ha'u iha uma maka di'ak ka bá restaurante maka di'ak?" Bá uma ne'e, ferik ne'e hein ho saida iha uma. Hein ho bee manas ka, ai manas ka, ou tuni ka, saida. Buat sira-ne'e hotu faz parte problema sosiedade. Faz parte problema ema ukun-na'in, problema ema ne'ebé ke kaer responsabilidade Estadu nian. Ida-ne'e. Ne'e mak atu dezenvolve ne'e ita labele hanoin de'it, oh, han di'ak, hemu di'ak. Problema hotu-hotu, ema kuandu ukun-na'in ne'e iha problema boot. Aat liu, todan liu maka ukun agora ne'e. Agora ne'e problema ida ke todan, ba sé maka ukun. Tanba saida? Tanba pós-konflitu. Pós-konflitu. I tanba nasaun ida subdezenvolvidu. Mas to'o aban-bainrua imi-nia tempu imi ukun. 40, 50 anos. Naran ida be veteranus la iha ona ne'e, problema la iha ona. Ema dehan mai, ha'u veteranu, ha'u terus, ha'u kole, ha'u hanesan, hanesan, la iha ona. Ami-nia oan sira bá dehan, ó-nia aman mak veteranu, ó la'ós veteranu, ó nonook. Fila. Ida-ne'e de'it. Ida-ne'e agora ne'e difisil. Ha'u uluk sei komanda forsa. Ha'u tuur iha ha'u-nia gabinete, veteranu ida mai la iha ajenda. Veteranu ne'e la interese ajenda, iha ka la iha. Nia la interese protokolu. Nia bá tuur ne'ebá ne'e, sekretáriu bá husu, ó hakarak saida, ha'u hakarak hasoru maun. Entaun bá, ne'ebá, quer dizer, bolu ami sempre pai. Nunka bolu dehan jenerál. Dehan pai. Katuas ida tuur ne'ebá, hakarak hasoru pai. Mas ó bá husu nia naran ne'e sé. Nia dehan veteranu. Mas husu nia naran sé. Porque Timor ne'e hotu-hotu veteranu. Dehan maun mesak. Entaun bolu mai. Bolu mai. Kuandu tama dehan, ó ne'e, ó kontra protokolu, mas ainda terakhir minutu 5 de'it. Minutu 5 ó fila ona. Buat sira-ne'e hotu. Quer dizer, faz parte ba ita-nia lideransa. Ne'e maka, ne'e ohin dehan, ita-nia dezenvolvimentu to'o ona ne'ebé ne'e, imi sente. Sente. Ida-idak sente ninia an. Mas ba ha'u dehan katak, ita labele haree ba Dili laran de'it. Sé maka moris de'it iha Dili, hanoin katak Timor ne'e hotu-hotu nabilan hanesan Dili. Mas kuandu ó sai husi Dili, ó dehan koitadu. Koitadu. Uma, até Dili mós, ema halo andár didi'ak ne'e iha estrada oin ita haree de'it. Mas ó tama took ba klaran ne'ebá ne'e. Ó tama ba Bebonuk, ó tama ba Bairru Pité, ba klaran ne'ebá ne'e. Uma tali mós sei iha, zinku, kalembe, bistuan sira-ne'e mós iha hotu. Bainhira maka setou ba fukit ne'e maka ita la hatene. Setou ba fukit, mas ó tenke indemniza. Porque ema ne'ebá ne'e, biar uma kalen sokata, mas nia gasta osan. Ó tenke selu. Selu. Ida-ne'e faz parte planeamentu. Hanesan ohin ita ko'alia ne'e. Ó la iha planu, ó bá halo arbiru de'it. Hanesan be fai tama to'os, ida-ne'e de'it. Ne'e maka hanoin katak ita-nia, ita bele dehan katak, la'ós dehan katak ita-nia povu, la'ós moris aat liu, la iha. Quer dizer, tinan 20 resin ukun an ne'e, ninia rezultadu mosu daudaun, mosu daudaun. Biar iha irregularidades iha ukun, iha defisiénsias iha ukun, mas la'o, dezenvolvimentu la'o. Sira husi, por ezemplu, husi Fó mai Dili, sira sa'e kareta kontente, tanba la doko. Sira to'o, sira iha uma uluk, 2001, 2002, 3, 4, eletrisidade seidauk tama ba aldeia, kampu sira-ne'e, ita liu husi ne'ebá, 8 horas ema toba dukur hotu ona. Agora la iha, 12 horas liu husi ne'ebá sira sei kanta hela. Ba sira-ne'e loron hela nafatin. Ita tuur iha ne'e mós hanesan ne'e, ita tuur iha ne'e, uluk 2001, 2002, ita tuur iha ne'e, ne'e kuandu ita haree katak rai nakukun ona. Mas agora la iha, ita tuur iha ne'e, ita rai na, ita sai ba afinál 12 kalan ona. Ida-ne'e. Quer dizer, ida-ne'e maka dezenvolvimentu la'o ne'e, la'o. Ita haree ita-nia saúde, gratuitu. Gratuitu. Ita bá ospitál la selu. La selu. I depois iha laboratóriu kafé, ka saida sira-ne'e, ida-ne'e mak dezenvolvimentu. Ita labele dezenvolvimentu haree de'it katak, oh, hotu-hotu sa'e kareta. Mas ita bele dehan, ada kuaze agora maioria. Hanesan ohin ha'u dehan, motór ne'e, ema sosa hanesan modo. Ba ha'u, iha uma ha'u-nia oan sira, ha'u motór la sosa ba imi. Ne'e sosa motór ne'e, hanesan sosa kaixaun ba imi. Sira dehan lae, di'ak, di'ak. Ó ne'e di'ak, mas ema seluk be tuir ó la di'ak. Ne'e só ke fali husi kotuk ne'e. Ida-ne'e mak la di'ak ne'e. Kareta mós hanesan ne'e. Ke ita-nia sala ida mak ida-ne'e. Ita-nia mentalidade ne'e, hakarak sa'e lalais kareta, sa'e lalais motór, para dehan katak ema ne'e riku ona. Maibé ba ó-nia uma koitadu, ó kiak liu. Kiak liu. Ó-nia motór dalan ó bá para iha ai-hun ne'ebá ne'e. Ema riku ne'e tenke, ó iha kareta, garaje tenke iha, kareta fatin iha bá para iha. La iha, ida-ne'e para arbiru de'it. Ne'e mak SEATOU nian razaun duni. Ne'e bá para hadi'a buat sira-ne'e. Ida-ne'e. Ida ikus liu maka saida. Kuaze Sua Exelénsia, nia husu kona-ba persentajen, maibé resposta kuaze Sua Exelénsia ohin kobre. Ema hanoin katak ida-ne'e, ne'e hanesan ohin ha'u dehan, imi iha responsabilidade boot. Ha'u ko'alia tan dala ida, ami lakon ona ami-nia títulu. Títulu. Para manán nasaun. Imi iha ona títulu. Ka imi la iha? Ha'u-nia oan sira iha kotuk ne'ebá ne'e, imi mós agora duni imi-nia títulu. Duni imi-nia títulu. Atu halo saida? Serví ó-nia nasaun, serví ó-nia estadu, i serví ó-nia família. Ita iha mundu ne'e serví buat rua de'it. Nasaun ho família rua ne'e de'it. La serví buat seluk. Fali dehan, oh, serví igreja. Be ó-nia uma-kain di'ak mak ó bele serví ka? Serví igreja ne'e katak, sarani ne'e, relijiaun ne'e oioin de'it. Ne'e la relijiaun la'ós katóliku de'it. Ne'e mak ita ne'e serví buat rua, estadu i família. Ida-ne'e importante. Ne'e maka imi iha ona títulu, imi ne'ebé ke sei duni títulu, imi-nia títulu nia objetivu mak ida-ne'e. La'ós ba funu. Uluk la iha, ami manán nasaun ne'e, ami lakon títulu, mas ami estuda. Halo oinsá para ita manán nasaun ne'e. Labele, lakon títulu la buat ida, mas ita tenke manán nasaun. Ne'e mak hanoin katak, maka ne'e, saida maka imi-nia aman, imi-nia avó sira fó ba imi mak ida-ne'e, nasaun livre demokrátiku. Ida-ne'e. Riku sira ne'ebé ke iha nasaun laran, ne'e entrega hotu ba imi. Imi uza di'ak ka la di'ak ka. Great Sunrise ita-nia ona. Ita-nia ona. Ne'e la'ós ema seluk ninia. Biar la mai, Xanana, molok Xanana ninia moris ne'e la mai mós, aban-bainrua sei mai. Ne'e imi-nia. Ne'e agora, ukun-na'in sira mak buka alternativa. Osan 2030 hotu ona. Baiyunda, hotu ona. Agora alternativa saida? Alternativa saida? Ne'e agora imi liuliu dosente sira, imi mak tenke estuda, estuda. Alternativa saida? Katuas ida ko'alia ba ha'u dehan, maun, agora ne'e hotu-hotu hakarak ukun tanba osan. Mas kuandu osan la iha, ema lakohi ukun ona. Lakohi ukun. Mas ema ne'ebé ke iha nasionalizmu, patriotizmu, osan la iha mós, devér obriga nu'udar timoroan tenke serví. Ida-ne'e mak importante. Entaun maka ne'e obrigadu keta, ke hanesan ohin ha'u dehan ne'e, ha'u la'ós teóriku, ha'u la'ós intelektuál para ko'alia ke saida, mais akadémiku ne'e la iha. Ha'u mais prátiku. Ha'u ne'e bá loos mai loos. Saida mak uluk ha'u halo ne'e maka ha'u ko'alia ba imi. Maka ne'e, obrigadu. Obrigadu barak, Sua Exelénsia, ba ita-nia resposta ba pergunta ne'e. Distintus konvidadus, senhoras e senhores, tanba ita-nia tempu, ha'u husu deskulpa, ekipa konkorda atu ita labele hakat tan fó tempu ba sesaun husu-untan, tanba ita sei iha ajenda seluk antes remata. Ho nune'e, dala ida tan, mai ita basa liman hodi agradese ba tempu tomak ne'ebé Sua Exelénsia fó mai ita. Obrigadu barak, ikusliu, ha'u Marcos. Obrigadu ba konfiansa tomak husi Tatoli atu modera sesaun ida-ne'e. Haksomi kan husi ita-boot sira-nia futar oin. Ha'u entrega fali ba MC. Mai ita hotu basa liman dala ida tan. Sesaun ikus nian maka asina akordu entre Agência Noticiosa de Timor-Leste no mós Universidade DIT. Ne'ebé sei halo kooperasaun servisu hamutuk em termos de área edukasaun, liuliu ba dezenvolvimentu rekursus umanus. Tanba ne'e ha'u husu ekipa téknika atu fasilita hela prosesu ida-ne'e. asiste diretamente serimónia asina akordu ne'e. Ita-nia basa liman ba Tanba ne'e ha'u konvida atu hola fila fatin. Ita fila. Antes atu fila ba fatin, ha'u sei, iha ne'e mós iha sertifikadu, sertifikadu ne'ebé Ajénsia Tatoli sei oferese ba Universidade DIT. No mós ita-nia oradór prinsipál, tanba ne'e ha'u konvida Tenente Jenerál Lere Anan Timur atu hola fatin iha oin, no mós reitór DIT atu hola fatin iha oin, ne'e bele entrega hela sertifikadu rekoñesimentu ba DIT, no mós ita-nia oradór prinsipál. Ne'e Exelénsia SECOMS bele entrega hela sertifikadu ne'e. Ita-nia basa liman. Ha'u konvida tenente no mós magnífiku reitór atu hola fila fali fatin iha. Nune'e ita-nia basa liman dala ida tan ba tenente jenerál no mós magnífiku reitór. Ida-ne'e maka ita-nia sesaun ikus liu husi Semináriu Nasionál ho nia tema maka konseitu Estadu no vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Hanesan ohin ita akompaña ona oradór prinsipál, Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Semináriu Nasionál ne'e realiza tanba hetan kooperasaun hamutuk entre Ajénsia Tatoli no mós Universidade DIT. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ida-ne'e, hato'o ami-nia obrigadu wa'in ba ita hotu, liuliu ba Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ami agradese wa'in liután ba reitór, magnífiku reitór, no mós ekipa tomak husi DIT nian. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu hato'o loron di'ak i adeus. Antes atu husik hola fatin.